This Mālō. ʻŌ, ʻio, ʻio, pea ʻio. Ko e meʻa pē ʻa moutolu. ʻŌ, okay. Mālō. Haleluia. totonu. Kia Sihova, maluʻanga ʻo e fononga. Fakamālō atu Kauhiva. Fakatulou atu Faifekau Pule, Faifekau Sione Hangana, kae fakahoko atu pē fatongia. Kole atu ke tau fuʻu tokolahi he pō ni. Mou kātaki fakapotopoto pē. Sea ʻe fā ko eni kimuʻa ko eni kuo fai Tonga Hai, tuku ia maʻa e fāmili, ko e maʻu toe konga ʻe sea ʻinasi e fāmili, ka mou kātaki mou tau maʻu ai, tuku ʻe fā kimuʻa maʻa e fāmili. ʻOku ou toe fakatokanga pē kole atu ko e ʻEiki mo hotau kāinga, ʻa e kole ʻa e fānau. Kamata ke ʻasi e fanga kiʻi telefoni. Ko e kole ʻa e fānau, mātuʻaki privacy ʻaupito ʻenau tutu. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke ʻalu he ʻea. Ko e fakakole atu e kole ʻa e fānau kiate kimoutolu he pō ni, te u toutou fakamanatu atu pē kole ʻa e fānau. Kiate kimoutolu ʻoku ʻaʻahi mai he pō ni, toki haʻu. Kamata ke ʻasi e fanga kiʻi telefoni ki ʻolunga ʻo fai tā. ʻOku kole atu. Ko e maʻu pē kiʻi telefoni ko ia te u ʻalu au ia ʻo fakatau atu. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Pekia, Faifekau Pule ia ʻo e Vahefonua Nuʻusila, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Sione Fīnau ʻAngana. Tala mo kāpui e fakatapu, kole ke hūfanga ai. Ka hoko atu ai e ʻuluaki failotu konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mo e Vahefonua Nuʻusila. ʻI he ʻaho Faifekau Sione Fīnau ʻAngana. Tau hiva ʻi he 499. 499 ʻo e himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOsi ʻetau moʻui ko e fuʻu vahanoa, mafai ʻe hai ke fakaʻuli e potu taʻeʻiloa. Ko e fononga ia, fonua faingataʻa. Tuputupu hono ilifia, mo fihi hono hala. Sīsū ko e taukei ʻi he hala tofa ni, ʻe fakaʻilo ʻa e lelei ke u laka atu ai. ʻE ʻoua naʻa tau fai ʻa e loto ʻatautolu, ka tau tatali pē ki ai, ʻe hā pē ʻa e totonu. ʻI heʻetau laka atu he hala kuo tofa, ʻoua ʻe tuku ia tau pea fakakoloa. Ko e folofola ʻe lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Paula ki Kolinitō, ʻuluaki Kolinitō, ko e 9 ʻo e vahe. Kamata lau mei he 18 ʻo e veesi, ki he 22. ʻUluaki Kolinitō vahe 9, veesi 18 ki he 22. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ka ko ia, pe ko e hā ʻa e totongi ʻoku ou fai ki ai heʻeku malangaʻaki ʻa e kosipeli, ʻoku tuku ke nau maʻu ia taʻetotongi, ʻo ʻoua naʻa ku fai ki hano ngataʻanga ʻo ʻeku faʻiteliha ʻi he ngāue. Seuke, neongo ʻoku ou tauʻatāina mei he kakai kotoa pē, ka naʻa ku ʻai fakapōpula au ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke tokolahi taha ʻa e kakai te u maʻu. ʻIo, ʻi heʻeku fai ki he kau Siu, naʻa ku hangē ko ha Siu, koeʻuhi ke u maʻu ai ha niʻihi Siu. Pea ʻi he fai ki he faʻahinga ʻoku moʻulaloa ki he lao, naʻa ku hangē ha moʻulaloa ki he lao. Talaʻehai ko haʻaku ongo kuo u moʻulaloa ki he lao, ka koeʻuhi pē ke u maʻu ai ʻa kinautolu ʻoku moʻulaloa ki he lao. ʻI he fai ki he faʻahinga ʻi tuʻa lao, naʻa ku hangē ha tokotaha ʻi tuʻa lao. Talaʻehai ko haʻaku ongo kuo u ʻi he tuʻa lao ʻa e ʻOtua. Kehe naʻa ku ʻi he loto lao ʻa Kalaisi, ka koeʻuhi pē ke u maʻu ai ha faʻahinga ʻi tuʻa lao. Naʻa ku hoko ko e vaivai ki he kau vaivai, he ʻilo te u maʻu ai ʻa e kau vaivai. Kuo u hoko ko e meʻa kehekehe ki he kakai kehekehe, kehe te u fakamoʻui ha niʻihi. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he taʻokete faifekau, ka ko e faifekau ʻa e conference, Faifekau Pule ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Vahefonua Nuʻusila. ʻE toka ʻi hotau lotolotonga ʻi he pō ni. Tapu kia Lētele Haini, ʻo mai Fale ʻOmiki. Tapu kia Mafi Uini Lotu, Kavafusi, Fale Matāpule. Tapu kia Hamatau, tama e fāmili, pea pehē kia ʻEvelini, pea mo e fānau. Tapu ki he sekelitali ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa ʻi he vahefonua Nuʻusila. ʻIsa, fakatapu atu ki he fahu ʻo e houʻeiki ʻo e kātoanga. Tapu ki he Sētuata Lahi, pea tapu ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Vahefonua Nuʻusila. Tapu atu ki he ongo fāmili, kāinga kotoa pē, ngaahi maheni, toʻua, kolisi tutuku, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he kātoanga fakamāvae ʻo e efiafi ni. Hamatau, tuku muʻa he ke hao atu ʻa Mafi Toi Molitoni ke fai e pōpoaki fakamāvae, pea mo e faifekau ʻa e konifelenisi, ʻa ia ʻoku mei toka ʻi hotau lotolotonga. Tau Tau fai e ʻesiteni lahi ʻo e siasi he pongipongi. Tala e pōpoaki ʻa e konifelenisi kakato. ʻE tomuʻa ke u fakahoko atu he pō ni ʻa e houngaʻia pea mo e ʻofa mei he ʻōfisi ʻo e Palesiteni, kae ʻumaʻā e ʻōfisi ko e Senitā Toketā Molitoni, ʻapi ko Maamaloa, pea mo e Falelotu Senituli, ʻemau kiʻi kaungāmamahi ʻi he tau fakakaukau kuo tō ʻi loto fale konifelenisi, pea afu ia e vahefonua Nuʻusila. ʻOku ʻi heni he efiafi ko eni pea mo e siʻi kau faifekau ko ē, kotoa e kau faifekau vahefonua Nuʻusila, ke fai ʻemau manatu melie. Ka kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau tokoni mei he folofola ʻo e efiafi ni, kuo ʻosi fakamatalaʻi ʻe he folofola ʻo e efiafi ni ʻa e uho pea mo e moʻui ʻa e faifekau. Tuku pē ke u ʻoatu pē ha konga ngaahi manatu melie ki he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ni, pea mo haʻatau poupou fakalaumālie. Paula, ʻoku meaʻi kotoa pē ʻa e ʻaposetolo ko eni, uho ʻene moʻui, mei he kamataʻanga ʻo ʻene moʻui, ʻe mahino ʻene taukave ʻi hono tupuʻanga lolotonga kimuʻa ʻi he hala ki Tāmasikusi. Tangata naʻe moʻui, tangata naʻe poto, naʻe ʻilo lao, naʻe ʻi ai hono tuʻunga fakapolitikale, pea naʻe ʻi ai hono tuʻunga he ko e Siu, ko e Loma. Naʻa ne mateakiʻi ʻa e meʻa naʻe tui ki ai. Kae tālunga ʻene fetaulaki mo Sīsū, ʻe talaloto ai ʻa Paula he efiafi ko eni. Neongo ʻoku ou tauʻatāina mei he kakai kotoa pē, ka naʻa ku ʻai au ke fakapōpulaʻi ki he kakai kotoa pē. Naʻa ku hoko ko e vaivai fakataha mo kinautolu naʻe vaivai, koeʻuhi ke u maʻu ai ha kau vaivai maʻa e ʻEiki. Naʻa ku hoko ko e meʻa noa pē. Naʻa ku hoko ko e tō ki lalo, ko e masiva, fakataha mo kinautolu naʻe masiva. Ke u maʻu ai ha faʻahinga koeʻuhi ko e ʻEiki. Folofola ʻa e efiafi ni, ʻoku ne hanga ʻo poleʻi, pea ʻoku ne hanga ʻo hulu mai ʻa e ngāue fakafaifekau naʻe fai ʻe he taʻokete faifekau ko ē. Naʻa ne ʻai ia ke moʻulaloa ʻi he tuʻunga kotoa pē naʻe ʻi ai, kehe pē ke ne maʻu ai honau faʻahinga ka maʻa e ʻEiki. Ko e uho ʻo e ngāue fakaʻevangeliō, pe ko fē pē ha tūkunga e moʻui naʻe ʻi ai, naʻa ne ʻai ke tatau ia mo e tokotaha kotoa pē. ʻO ʻikai ha toe ʻuhinga, ʻuhinga pē ke maʻu ʻa kinautolu ka maʻa e ʻEiki. Hamatau, ʻoku kū nima ʻa e ʻapi ko Molitoni, he kuo mole ʻa e taha ʻo ʻene kau faifekau, ka ko e faifekau ʻa e konifelenisi. Pea ko e taha ʻoku, koeʻuhi naʻe fai ʻa e ʻamanaki, pea naʻe toka e fakakaukau, koeʻuhi ko e kau tangata, kau faifekau, ʻoku nau tuʻu ʻa e kosipeli ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ke tā ko e uho ia ʻo e moʻui fakafaifekau, ko e ʻalu ki he potu kotoa pē, ki he feituʻu kotoa pē. Pea ko e talaloto ia ʻa e ʻaposetolo, naʻa ku hoko ʻo anga kehekehe, ʻo fakatatau ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ke maʻu mai ha faʻahinga maʻa Kalaisi. Ke tā ko e moʻui ia ʻa e faifekau. Ke tā ko e moʻui ia ʻa e faifekau tokoni naʻa ne ʻai ai he fōtunga kehekehe, ki he kakai kehekehe, ʻi he tuʻunga kehekehe, ʻi he taumuʻa pē taha, ke maʻu ai honau faʻahinga ke ʻomi maʻa e ʻEiki. Naʻa tau fanongo he ngaahi failotu ʻanepō, ʻi hono fakamatala ʻo e uho mo e ngāue ʻa e faifekau ko eni. Ko e taha e ngaahi manatu melie, te u kau lave atu pē ki he manatu melie ʻe ua ʻe afe ange ʻi he ʻofisi Toketā Molitoni. Taha e kau fineʻeiki ʻe afe ange ko e fakatau ʻa ʻene tohi fakafeangai. Pea ne ʻilo mei he kau fefine kuo tō taua e faifekau ko ē mei Havela. Naʻe ʻalu e loʻimata ʻa e fineʻeiki ko eni ʻi he talaloto. ʻOku ou manatu ki he faifekau, ʻa ʻene ʻofa ki he kau vaivai mo e kau uitou. Talaloto ia ʻa e faiʻanga faikava mo e kalapu hūfangaʻanga ʻi Havela. Ko honau tokolahi ʻoku nau lotu ʻi he ʻaho ni. Ko e anga kehekehe ia naʻe ʻai ʻe he faifekau ko ē. Naʻe tuku e siasi ka mo e taimi houalotu, kae ʻalu ʻo ʻaʻahi ki he kalapu ko eni lolotonga e malanga, kehe pē ke maʻu mai honau faʻahinga ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ni ko ʻenau talaloto, kuo mau moʻui, kuo mau ʻilo ʻa Sīsū. Tuʻunga pē ʻi he ʻai ʻe he faifekau ko eni ʻa e anga kehekehe, kehe pē ke aʻu ki he kakai kehekehe, ke ne maʻu mai honau faʻahinga pea maʻa e ʻEiki. ʻIkai ke tau lava fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi manatu melie ʻa e faʻahinga naʻe ngāue ki ai ʻa e faifekau. ʻOku ou manatu melie ki he taha e ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi lolotonga ʻi Haveluloto ʻa e faifekau ko ē. Naʻa ne tuʻu, kole ki he sea. Ko ʻene kupuʻi lea ē, ʻEiki Sea, ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke ʻi ai ha kiʻi meʻi mahoa, pe ko ha kiʻi meʻi suka, ke toʻotoʻo ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻi he taimi ʻoku ne ʻaʻahi ai ki he kau mahakiʻia mo e kau masiva, ke hili ange ʻa e fai ʻo ʻene lotu, pea ʻoatu ke mahino te ne moʻui ai ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe hoko atu. Kuo hoko ʻa e tautapa naʻe fai ʻe he faifekau ko ē, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e siasi ki he ngaahi talāsiti kotoa ʻa Tonga. Kuo pau ke ʻi ai ʻa e patiseti ʻaʻahi kakai ʻa e faifekau kotoa. Ko e manatu melie ia, ko e leʻo ia fakataulama naʻe fai ʻe he faifekau ko ē. ʻIo, naʻa ne ʻai ʻa e anga kehekehe. Neongo ko e tangata lahi, ka ko e taimi naʻa ne ʻaʻahi ai ki he fānau iiki, naʻa ne ʻai ʻa e anga ʻo e fānau iiki, kehe pē ke ne maʻu mai honau faʻahinga ki he ʻEiki. Naʻa ne ʻaʻahi ki he kau vaivai, pea ne ʻai ia ke hoko ko e vaivai, kehe pē ke ne maʻu mai ʻa e kau vaivai ki he ʻEiki. Naʻa ne ʻai ia ko e masiva, koeʻuhi ke ne aʻu ki he kau masiva, kehe pē ke ne maʻu mai ʻa e kau masiva ki he ʻEiki. Fakafetaʻi e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he kau faifekau. Neongo ʻoku nau tō tau, ka ʻoku nau kei kalanga mai ʻo ʻoua naʻa fiu. ʻI ai e ʻofa lahi atu, Lēvaleni, kae ʻumaʻā e fānau, kae ʻumaʻā e pōpoaki ia, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki palesiteni, ʻosi. Toketā Molitoni. Tau ʻai pē mo Sihova, fakamalumalu. Taʻokete Faifekau, tau ʻai ke toka. Fiemālie mo e nonga ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga e folofola himi ke tau hiva ai, 386 e folofola himi. Tau meʻa pē ʻi lalo. Tau hiva. Tau tangosia e fānau ē, manatu ki langi ʻoku siʻisiʻi tapu pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potu maʻu eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻaki pē. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOku ʻOtua Māfimafi. ʻOku ke ʻafioʻi maʻu ʻi ho taloni ʻatupau, he pule tāfataha ia. Ka ʻoku ke hāʻele mai ke taki ʻa Sione Fīnau Haʻangana ki hēvani, ke ne nofo maʻu ʻi he monūʻia. Ko e fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho naʻe puli mei he fakakaukau ʻa e tangata. Ka kuo toka ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e meʻa hono kotoa pē. ʻA e anga ʻo e moʻui pea mo hono fononga ʻana. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ʻo e ngataʻanga. Ke mau fakamoʻoni ki hoʻo folofola. Ko koe pē naʻa ke foaki. Ko koe pē kuo ke toe toʻo mei homau lotolotonga. ʻAfio mai ʻa e ʻAfiona ki he pō ni. ʻOku meʻa heni ʻa Heitoni Haʻitonga kae ʻumaʻā ʻa Letele mo Houʻeiki. ʻOku meʻa e fahu ʻi hono meʻaʻanga ke fakalāngilangiʻi ʻa e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua kuo toka. ʻOku meʻa heni e Sekelitali Lahi ʻa e Konifelenisi, tangataʻeiki Faifekau Pule mālōlō ʻo e Vahefonua mo e kau faifekau. ʻA e kāinga mo e maheni kuo fakafonu ʻi he falelotu ko Ongoongolelei. Ke mau fefakamoʻoni atu ʻa e ngangatu ange hingoa lelei he loto tākai. ʻA e ʻaho ʻo e pekia he ʻaho hono fanauʻi. Pea neongo ʻoku siʻi fatafata ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau, ʻa e fanga poto tehina kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa mo e ongo fāmili, ʻa e kāinga kotoa kuo mau lōnuku. ʻOku melie ʻemau manatu ki he ngāue naʻe tōʻonga ai ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona. Fakakoloa ʻe he Sekelitali Paʻanga ʻa e Konifelenisi ʻa e koloa ʻo e efiafi ni, pea mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. He ko e ngaahi talēniti kotoa pē naʻa ke foaki ki he tamaioʻeiki ko eni, ko e Faifekau Pule Vahefonua, ʻoku mau fakamoʻoni kotoa. ʻOku mau fakamoʻoni kotoa he pō ni. Naʻe pehē hoʻo tamaioʻeiki. Naʻa ne fai ki he kau Siu hangē ha Siu. ʻAfiona. Haleluia. He ko e sīpinga ia ʻoku fakangalongataʻa ai ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua. Mālō e maʻu tamai lelei. Mālō e maʻu husepāniti lelei ki he uaifi. Mālō e maʻu taʻokete lelei ki he fanga tehina. Ka ʻoku mau lotu atu he efiafi ni, ʻoku ʻikai puli ki ho fofonga, tapu ka mo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke mau hanu. He ʻoku tala mei he folofola ka mau ʻilo ki ai, ʻe ʻi ai pē ʻaho fanauʻi mo e ʻaho ʻe pekia. Kae fakamolemole ʻa e ʻAfiona. He tōpili ʻoku ai mo e taʻefiemāvae he feohiʻanga ʻoku mau fai taimi. Ka ko hoʻo taki ʻoku talanoa ki ai e folofola himi, ʻoku ke hala he peau, pea ke heka he apa, he ʻoku fūfūnaki pē hoʻo ʻofa. Pea ko e pō ni ia kiate kimautolu. Mau lotu pē ʻo hūfia ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau. ʻA e sekelitali lahi ʻo e konifelenisi kae ʻumaʻā e vahefonua. ʻA e konifelenisi, pea mo e kāinga, hangatau pea mo e fāmili. Neongo ko e meʻa mamahi ʻa e māvae hoʻo ui ʻa e faifekau pule ni kiate kimautolu. Ka ʻoku mau tali pē. Mau tali pē ʻOtua, mau mapu ki he ʻiloʻilo pau kuo ke toe hāʻele mai ʻo taki ʻa hoʻo tamaioʻeiki ki he monūʻia ʻo ʻitāniti. Ka ʻoku mau lotu atu pē ke ke tokoni mai. Tokoni mai ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau. Hangatau mo e ongo fāmili, siʻi ʻulumotuʻa, fanga tehina, ʻomi ha nonga, pea ʻomi ha fiemālie. ʻE fakafiemālie ʻa honau loto pea mo honau laumālie. ʻO manatua he pō ni ʻa e faʻē ki ʻAositelēlia. Siʻene mamata mai he ope, ʻe moʻoni pē folofola. Hangē ha heletā ʻoku unu mei he mafu ʻa e mole ʻa hono manava. Fanongo ia. Kae ʻumaʻā e ngaahi kupu moʻui ʻo e fāmili he tapa ʻoku nau ʻi ai. Kuo toka Sione, Fīnau Haʻamana he nonga pea mo e fiemālie. ʻO hapai atu e ngāue, mana ke fakakakato sekelitali lahi ʻo e konifelenisi. Fakalaumālie. Toe pē vaʻa taimi ke fakakakato ai e fatongia ni. Kae ʻumaʻā e vahefonua ni. Ke mau fakamāvae mo ʻemau tamai fakalaumālie. Ka ʻoku mau tautapa atu ʻOtua. Fakanonga mai e loto ʻo e kohaʻa. Ke fakalaumālie vaʻa taimi ʻoku toe. Kae fakakakato homau fatongia. Ke fai ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he tamai ʻofeina ko ē. ʻO ne toka he nonga mo e fiemālie. Tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ni. Kae foaki ho Laumālie ʻo fakapulupulu ʻa e loto mo e laumālie. maumau nonga mo e ʻAfiona. He ngaahi ʻaho ʻalotāmaki ʻa e fononga. He ko koe pē te ke malava ke fakanonga e loto pea mo e laumālie. Fakakātoa homau tōnounou ʻoku feia, he lotu ʻoku mau feia. Kae hapai atu homau kotoa ke meʻa ngāueʻaki kimautolu. Koeʻuhi ko e lolotonga ni mo e kahaʻu na. Lotu ia ʻoku mau hapai atu ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi te tau toe hiva ai, 574 ʻo e himi. 574. Ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinehina ni, ʻe ʻalofi ʻo e langi ʻe ofi he ʻafioʻanga. Siʻi tākanga ʻena ia mateaki ʻo e ʻEiki, hono kaungā mamahia he fekuki mo e fili. honau kapiteni, ko e vaivai pē kae tuli. Hono ō pē ʻenau aʻu he taloni ʻo e Lami. Kau pē ʻene ngaahi tau, kau ʻi hono langilangi. Kole ke u lau pē ʻa e fā, tau toki hiva ʻi he veesi fakaʻosi. Ko e kau ikuna ē, ʻosi honau fatongia. Tā e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kofu ʻi he toto ʻo e Lami. Maʻa ange he sino, taau mo e nofo langi. Veesi 5. ʻOi ʻenau monūʻia ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau koloa, holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. Tau fakaʻosi. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi he faʻunga Faleʻi mo e fānau, ʻulumotuʻa mo e fāmili, mautolu kotoa pē, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmaiata ʻo lotolotonga. ʻOatu ʻeku fakatapu mavahe, Faifekau Sione Fīnau Hangani, ko e Faifekau Pule ʻo Vahefonua. Kuo ne ʻomai kitautolu ʻo fakatahatahaʻi ʻi he maʻunga kelesi mavahe ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku ou kole atu ke fakamalumalu ʻi he fakatapu kakato ki muʻa ʻo e lotu ʻo e pō ni. Tangata te au fai ki tuʻa, kau fakahoko atu e fanga kiʻi fatongia ko eni. ʻUluaki, ʻoku ou fakamālō ki he kau faifekau, lava ʻuluaki failotu ʻo e pō ni. Ko ʻetau failotu tāpuni, taimi 10. Kole atu ki he kau feʻiloaki, fāmili mo e ngaahi maheni, kāinga ʻofa kotoa pē. 10, ʻe fai ʻetau failotu tāpuni. Ke ʻatā pē ke ʻoatu feʻiloaki ka ko e failotu tāpuni, ʻe taimi 10. Ko au, ko e lotu ʻa e fāmili, pea mo e siasi, mo e pekia, pea māvae, taimi hono tataki ʻe he faifekau, ʻulumotuʻa e fāmili. Taimi 9, fakaheka e kakai ʻi falelotu ni. Kole atu e kau hiva Mangere, kātaki fakamolemole ʻa e tataki ʻo ko ia. Ngaahi meʻa makehe. Ko e kole atu ki hotau falelotu pē eni. Tau tauhi muʻa ko Molumalu. Ko e pē ngaahi tuʻutuʻuni. Meʻatokoni. Tapu e falelotu ni. ʻElia ʻapi ni, kau mālohi tapu mo ia. Ko e ngaahi falelotu heni, ko Maʻu, Tonga High School, Siaʻatoutai, mo e Kolisi ko Tupou, mo e falelotu fakaʻosi. ʻOku ou kole atu ke tau femahinoʻaki he taimi, fai falelotu mo e feʻiloaki tau fuʻu tokolahi. Ke tau femahinoʻaki he meʻa ko ia. Meʻa ke nau toutou kole, te u toe kole atu ko e kāinga foʻou he pō ni. Ko e kole ʻa e fānau. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻa e ʻave meʻa fakaʻeiki ʻi ngāue. Tuku pē ke faitā pē ko eni taha ʻo ʻalu mautolu ki he fili. Ko e kole atu tau tauhi muʻa fiemaʻu ʻa e fānau. Mālō, hoko atu ʻetau fakafeʻao. Ko e Siutuku Tonga High School, hoko atu he taimi ni. Mālō. Mālō e kau hiva, mālō e hiva, mālō e fai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Mātulou. Mo e faifekau pule ʻo e vahefonua Nuʻusila, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Kau Sione Tina Mamani. Tapu houʻeiki. Tapu mo e faifekau naʻa ne muʻaki ʻa e fatongia failotu ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo ne tala pea aofaki. Kae hao atu muʻa ʻa e fatongia tuʻa ko eni ʻo e ako tutuku ʻa e mātuʻa mei Fānau. Mau lele mai he efiafi ni, muimui mai ʻi he Taʻahine Pōletele, kae ʻumaʻā Lady Vivakanoa. Kae ʻumaʻā e toenga ʻo e ako tutuku, mautolu ʻoku faingamālie ʻo lava mai ke fakahoko atu fakafofonga Mafi Taʻeʻoafi. Kae ʻumaʻā ʻa e ako tutuku ʻa e Mālō Tonga, ʻa e fie kau mai. Kiate koe Uelini, kae ʻumaʻā ʻAlipata, Sitaleki, ʻOfia. Pea ki he ʻulumotuʻa, pea ki he fahu. Fakatehina e faifekau, kae ʻumaʻā e toenga e fānau. Vale. ʻA e ngutu pē ʻikai ha lea ʻe maʻu. Ke fakahāʻaki ʻa e tengihia ʻa e Painuku ʻi he tō tau ʻa ʻene fanautau. Ko e lea mālie ʻoku fai ʻe he palōfita ko Selemaia, vahe 9 veesi ʻuluaki. Tau mai ā hoku ʻulu ni ko e vai. Ko hoku ongo mata ni ko ha fauniteni loʻimata. Kau tengihia ʻa homo pō. ʻA e tō tau ai. Siʻi tala, ʻumaʻā e Sekelitali ʻo e Siasi, Sekelitali ʻo e Konifelenisi, ʻumaʻā e vahefonua Sautātā Nuʻusila ni. Fakamolemole atu, fakaʻefiʻefi ʻa e failotu ko eni. Mau lele mai pē ʻo fakautua ʻanenai ʻoku fakalea mai e setuata. ʻA Tonga High School ko e nofoʻanga ʻa e fāmili. ʻO pē loto. Ko e taimi ʻoku heni ai e Tonga High School, ko e fāmili. ʻE ko e fāmili ʻa Sione. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻaofia ai mei he tuʻa vaʻe malini mo e fānau, he ko e kupu mautolu, ko e fānau. Ko e failotu he efiafi ni, ko e failotu pē ʻa e fānau. Mahalo atu, mau ʻofa lahi atu mo e tauange ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku mātuʻaki mai ʻa e kelesi ʻiate koe Evelyn, pea mo e fānau, mo e toenga e fānau. ʻE ui kāfakafa. Lele mai he efiafi ni, ʻi he fatongia ʻoku ʻomi ʻe he anga tutuku moʻoku. Ka ko e heni koeʻuhi ko e tamasiʻi ako au ʻe fai. Ko e tehina ʻi he ngāue. Ko kimautolu naʻe hū mei he Ako Māʻolunga ʻa Tonga ki he Kolisi ko Siaʻatoutai, mau kei taʻu iiki. Ko Sione, ko Fīnau Lokotui, ko Sakinaka Moala. Ko e kau fakatutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Naʻa nau felupe holo kimautolu mo ʻaofia ke fakapapauʻi heʻikai ke mau hola he ako, pea te mau nofo he kolisi ʻo fai e ako kolisi. Sione ko e tamai toʻu ako tokolahi ʻo e ako. Pea naʻa ku nofo he kolisi, ko e faiako talavou, ko e tamai ʻi he kolisi. Ka u lea pehē koeʻuhi ko e konga ʻo e kau faifekau mafi. Naʻe ʻikai ke nau ako nautolu ʻia Sione he naʻa nau kei ika. Pea ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi naʻe faingamālie ʻe fai e felāveʻi pea mo e faifekau fua fatongia ʻoku fai ʻi he fonua ʻo e Siasi. Sione ko e toʻu ako ia ʻo e 1985 he Ako Māʻolunga. ʻOku talanoaʻi ko e tangata naʻe ʻakapulu lelei. Pea ko e naʻe ʻikai hū Siaʻatoutai, naʻe mei tau fakafonua. He koeʻuhi naʻe lelei ʻene vaʻinga, pea naʻe sila e ʻamanaki he taʻu. ʻOku ʻi heni e toʻu ako, ʻoku ʻi ai e niʻihi kuo ke lava mai. Ka ʻoku tengihia ʻa e anga tutuku kātoa ʻo e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, fakataha pea mo e siasi, fakataha mo e fāmili, koeʻuhi ko e pulonga ʻoku tō ʻiate kitautolu. Mau fakahoko pē e failotu nounou pē, ʻa kātoa ia, lava e mau. Kole ki he Tokoni Palesiteni ʻa e anga tutuku, nau mai ʻo lava e taimi ni, ʻa e Ko e koloa lahi, ʻe kamata ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi. Ko e fakamāvae, ko e tatau ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, pea mo e faifekau Sione Fīnau Hangani. Ko e 578 ni, 578, ʻo kātaki meʻa pē ena. ʻE fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā. ʻEiki, mohu hōsite laʻā ho laumālie. Meʻa masani ʻaki fau siʻo ngaahi fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke u maʻu ha nofo ai. ʻenau matāmeʻa masani. Monūʻia ʻa e lotu peli. Anuanu he lelei. Fonu siʻa fale ē he kelesi kehekehe. Tafe ʻa Vaiala ai ko e matapā ʻo langi. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ke ke manatu muʻa ʻemau nofo ni. Fano ʻa e Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tuku ai pē he kelesi. Toki aʻu he takamuʻa, mātaʻia ē. Ko e Saame fakafetaʻi hoku toʻu ako ni. 84 ko e ngaahi Saame. ʻE lau ia mei he ʻuluaki veesi ki hono fitu. ʻE Sihova, mohu ʻosi pē hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. ʻOku holi hoku laumālie, ʻio, ʻoku ne poongia he fiemaʻu ʻa e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. Ko hoku loto mo hoku kakano ni, ʻoku na tangi ki he ʻOtua moʻui. Seuke. Kuo maʻu fale ai e kiʻi manupuna, mo e pekepeka hono punonga, he kuo ne tuku ki ai ʻa e fānanga, ʻo ofi ki ho ngaahi feilaulauʻanga. ʻEiki Sāpaoti, ʻa hoku Tuʻi pea mo hoku ʻOtua. Monūʻia ka ko haʻa nofo ʻi he fale, te nau fai ai pē ʻa e fakamālō ia kiate koe. Monūʻia ka ko e kau tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻenau falala, ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Siʻenau ʻalu ʻi he teleʻa tangi, ʻoku nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he puha muʻa ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki. ʻOku nau ʻalu ʻi he mālohi ki ha mālohi. ʻOku nau hū Saione ʻi he ʻao ʻo ʻEloimi. ʻĒmeni. Ko e lēsoni te tau toe fanongo ki ai, ʻe lau ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, 3 e vahe, 12 e konga, 16. ʻEfesō vahe 3, veesi 12 ki he 16, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. ʻA eni ʻoku tuʻunga ai ʻetau taʻemaluʻia ni, mo ʻene ʻapaʻapangofua, ke tau hoko atu, ke tau fai falala, ko e tupu ʻi heʻetau tui ki heʻene ʻAfio. Ko ia ʻoku ou kole atu, ke ʻoua te mou foʻi ʻi he ngaahi mamahi kuo hoko kiate au, koeʻuhi ko ʻeku taukave kimoutolu. He ko e meʻa pehē ʻoku hā ai homou mahuʻinga. ʻIo, koeʻuhi ko e meʻa ko ia, ko ia ʻoku ou peluki hoku tui ki he Tamai, ʻa ia ʻoku tau hingoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. Ko ʻeku kole ke foaki kiate kimoutolu ʻo taau mo e mohumeʻa ʻo ʻene ʻAfio, ke ne tuku ke fou mai ha ivi ʻi hono Laumālie ʻi homou tangata ʻi loto, ke mou mālohi ai. ʻĒmeni. 465, ʻo meʻa pē ʻi lalo, 465 ke tau hiva. ʻA koe mei he taʻeʻiloa ʻoku ou puke ki ai. Neongo ke ta fuoloa, kuo pau pē hoku ʻatamai, ʻikai ke te tuku au, kae ʻoua te ke ʻofa mai. ʻIkai ko koe ʻa e ʻOtua ʻe tauhi hoku fāmili? ʻA e ʻEiki kuo u malu ai talu ʻeku tamasiʻi. ʻIkai te ke tuku au, kae ʻoua te ke ʻofa mai. ʻIkai te te tuku au, kae ʻoua ke te ʻofa mai. Veesi fakaʻosi. ʻIkai te te tuku au, he naʻa ke folofola pau. Ko koe pē te te muʻomuʻa, ʻo ʻikai te ke tuku au. Kae ʻoua ke ke ʻomi au ki hoku ʻapi taulīmata. Mou lō ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e aoniu teʻeki liliu. ʻOku taʻemakulea ho founga pea ʻoku taʻemataʻofi ho fekau. Ko hoʻo pule ʻoku fakaleveleva, ko ho poto ʻoku kei tuʻu mo e lau. Ko e Māfimafi ʻoku kāfakafa fau. ʻOku kei tuʻu e fakatalutalu ko e ʻOtua koe, ʻoku ke kātoi e kamataʻanga. ʻE ke falo e afo ʻo e ʻofa mei ʻitāniti ki ʻitāniti. ʻE ke fakalau ʻa e halanga tāpuaki mo homau ʻinasi. Ke mau fakafeʻunga homau nofoʻanga, fakatatau ki he fuonounou ʻo taimi mo e taʻengata ʻo e lau ʻitāniti. ʻOku kei moʻoni pē ʻo taʻengata. ʻOku kei moʻoni pē ʻo fakaleveleva. ʻOku ke kātoi e ʻunivēsi, pea ʻoku ke ʻafio ʻi homau ngaahi fakakaukau. Ke lākai ʻa e nofoʻa mate, he ko ho finangalo, ʻe haʻa tangata ʻa e puleʻanga kāfakafa fau. He ko e talu ʻitāniti ai, ko e mafi taʻeliliu, pea teʻeki maliu. ʻOku mau ʻi heni, ʻe kaungā ako tutuku, mo e faifekau pule ʻa e vahefonua Uēsiliana Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Aotearoa. Kuo ne tatau mai, Faifekau Sione Fīnau Hāmani. Tangata ʻoku mohu tala. Ko ʻene meʻa kotoa, naʻe mateaki ʻa e moto ko e ki he lelei taha. Lelei taha, ʻe tauhi ho fekau. Lelei taha, ʻe tauhi ho siasi. Lelei taha, ʻe tauhi e fāmili. Lelei taha, ʻe tauhi paha kaungā ako. Ko e tumutumu eni ʻo e lelei taha. Ko ʻene tō tau he funga e fai fatongia. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ongona e tala, ko e fua tukuʻulu ʻo Fāingata, ʻoku talataimi ʻi hēvani. Ko e pulutō momoho mei Heilala Tupoutoʻa kuo toʻo atu ʻo fakakau he tuinga papai Heilala ʻi loto tatau. Pea ʻoku mau toe ʻi heni ke kaungā fakafetaʻi. Pea mo uitou, ʻEvaline Havea Hangana. Ko e fāmili. Ka ko ʻemau faiako. Ko e puleako mālōlō e akoʻanga māʻolunga ʻo Tonga. Fakafetaʻi he ʻoku mau tali mo e loto hangamālie ʻa e ʻaʻahi mo e ui kuo fai mai ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻikai haʻamau lāunga. Ka ko e talu mei he kamataʻanga mo hoʻo pehē, ʻe kau ʻalofi ʻo e puleʻanga kinautolu pē kuo fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA kinautolu ne nau hoko ko e kau pilikimi ongosia e fononga ni. Naʻa nau fakangalongalosia e kovi he moʻui ni. Naʻa nau hanga ki he langi. ʻE mau ʻi heni mo e Palesiteni, kau taha tutuku Ako Māʻolunga Tonga. ʻE mau mafita ʻuluafi. ʻE mo e kau ako tutuku. Ke mau fakamoʻoni, ko e ʻohi tama fakaʻotua ʻoku fai ʻe Hoʻo ʻAfio ʻi haʻau na tākanga tapu. ʻE fakafetaʻi ai homau laumālie he ʻaoʻao mafua ʻo Sio Pununga Malu. ʻO mau lave ai, ʻo mau tāpuaki. Tamai e poto mangatu ange ʻa e hingoa lelei ki he lolotākai. Ko e ʻaho ʻe pekia ai, ʻaho ʻo e fanauʻi. ʻOku ke fai meesi kiate kinautolu ʻoku tauhi ki hoʻo fekau. ʻA e taha teʻeki ʻiloa ki he ʻOtua, ko ʻene vete seini ʻo mate. ʻA e fakafotu e moʻui he halanga tāpuaki mo e halanga fekau. ʻE ʻilo ʻe he ʻAfiona ʻe mau maʻu e māʻoniʻoni. ʻE māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ko Sihova Sāpaoti. ʻOku mau hūfia atu e Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali ʻo e Konifelenisi, Sekelitali ʻo e Vahefonua, ʻa e vahe kau faifekau, Sētuata Lahi, kau maʻa e Siasi, ʻUlumotuʻa pea mo e fāmili, maheni mo e kaungāmeʻa kotoa ʻo e lotu mo e ako. ʻE tāpuaki mai e fakataha ni, ʻOtua Māfimafi. Tāpuaki mai e uitou ki heʻemau puleako mālōlō, ʻa e vahe siʻi fānau fakamoʻoni. Malu pea fakamalumalu mai ʻa e ʻAfiona mo ho Laumālie, hoko ko e Pālekitusi ʻo Tonga pea ʻi he taimi ko eni. Kau poʻuli ai e hala fononga. ʻOku mau pelu lā pē ʻo tali e angi fuli pē. Pe ʻalomālie pe ʻalotāmaki. Lolotonga ʻemau fakatefua ni. Pe ko e hā e hala fononga ʻoku ke tuʻutuʻuni mo kimautolu he pongipongi na. ʻA natula mo hono ʻalofai. Tāpuaki mai ke feʻunga homau laumālie mo homau loto. Mo e teu fakamāvae mo e fakakehe kae folau. Siʻemau faifekau, ko ʻemau pele ʻofaʻanga, Sione Fīnau Hangana. ʻOtua Māfimafi, Tali e lotu mo e hū ʻoku mau fai. ʻOku mau foaki atu kimautolu kotoa. Ke mau hoko atu ʻa e fekau ʻo e lelei taha. ʻO kapau ʻoku mau tuha, mau moʻu fekau. Ko ʻemau lotu ia, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Hono 134 ki he Fakatupu. Tuʻu ʻoku ai e tokotaha ke ne tauhi mai. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻofa ke ne tauhi mai. Te ne tauhi maʻu, te ne tauhi maʻu. ʻI he lalo ʻo e kapakau ni, te ne tauhi maʻu. Veesi fakaʻosi. Pea ka hoko mai ʻa mate, nonga pē ʻo fiemālie. Te ne tauhi maʻu. Te ne tauhi maʻu. Te ne tauhi maʻu. ʻI he lalo ʻo e kapakau ni, te ne tauhi maʻu. Thank Amen. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ia ʻo langi pea mo māmani. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa, Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Fuifuilupe. Tapu ki he fahu. Tapu ki he tangata, ko e faifekau ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kau Kalisitiane, ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Sione Fīnau Hangani. Tapu atu Evalini, kae ʻumaʻā e fānau. Tapu ki he Sekelitali ʻo e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Sekelitali Paʻanga ʻa e Siasi Uēsiliana, kae ʻumaʻā e Sekelitali ʻo e Vahefonua. Ka matau, mafiui ke lotu, pulu pē ʻo motuku, kae ʻomai muʻa ha faingamālie ki he puleako, tokoni puleako, palesiteni ʻo e kautaha ako tutuku ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ke fai muʻa haʻatau lotu, koeʻuhi ko e meʻa pē ia naʻe tokanga ki ai e faifekau ko eni ʻo Siaʻatoutai, ʻo ʻomi ʻo fai haʻaku lotu ke fakamoʻoni ki he himi 15, naʻe haʻu mo Sīsū ʻa e lotu lelei, pea ʻoku kaunga tonu ki hotau laumālie. Pea ko e fakatauteʻina ia, fai ʻe he Kolisi Tutuku ʻo Siaʻatoutai ʻo hangē ko e lea naʻe fai ʻe ʻĪsoa kia Sēkope. Sēkope, mālō pē ʻemau koloa, mālō pē ʻemau monumanu, ka ko koe pē ʻoku ou fiemaʻu. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻa matau, mafiui ke lotu, ke pulu ʻo motuku, kae ʻomai muʻa ha faingamālie ki he kolisi naʻe faiako ai ʻa Sione, naʻa ne hanga ʻo tangatanga kimautolu mei he angahala ki he moʻui maʻa mo māʻoniʻoni, ke moʻoni e lea ʻo e ʻaho ni, pea ke ʻalu ʻo fai pehē foki. Pea ko ʻene ʻalu ko ia naʻe afe ange kia kimautolu, naʻe ʻi he hala, naʻe ʻi he fakapoʻuli, ke mou ʻomi ke tau lotu kia Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai e maama. Leveleva e malanga, kae afe atu. ʻĒmeni. Taveva ʻi he 557, meʻa mei lalo. 597. Sīsū naʻa ke tukuange, kuo kouna hoʻo kau faifekau ke fai e potu fuli ʻa e misinale laumālie. Tuʻu ʻi he hala puleʻanga. Foli he vao kehekehe. Puke ʻa e laumālie. Naʻa ke mamahi ke vakai ʻa e hema maʻuli tokolahi, ʻo ʻalu fiekaia pē ʻi he hala fakatau mai. Nau kei tokotona, hangē ni sipi finemui. ʻIkai ha taha ke tauhi ia ʻa e vaivai mo mahaki. Siʻi faʻahinga panihia, muʻusaʻa mo fakalilelei. Fakapoʻuli honau loto ʻe puihi. Fakaʻosi, ʻe Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa siʻi fanga sipi mate noa. Toe fai mai hoʻo angi ē, mo misinale laumālie. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻoku maʻumaʻulutaʻanga ki ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Noʻo e afo mei he kamataʻanga, pea ʻoku falō ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga, tautau pē ʻi he ʻAfiona. Ko e meʻa kotoa pē ʻi homau māmani, ko e tala pē ia ʻa e folofola, ʻAfiona tokotaha pē, ko e pukepuke. Ko e hā e meʻa moʻui ʻe te ne ala fakatatau ʻa e taumamaʻo, mo e kilukilua, mo e taʻemahakule, ʻa e founga, mafi mo e poto ʻo e aoniu ʻo e ʻAfiona. ʻE pehē ʻoku fuʻu mata e meʻa moʻui kotoa pē, ke mau fakafetaʻi hake ki he ʻAfiona. He ko ho lahi, ko ho mafi, ʻoku tala ia he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Pea ko homau fakangatangata, pea mei homau kamataʻanga, mo homau ngataʻanga, ʻa e vahaʻa taimi ʻo e meʻa moʻui, ʻo ha kihiʻi meʻa pē, pē ʻi he ʻaohi ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻaho ni ia pea mo e fakamatala ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai hao kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai hao ngataʻanga. Ko e taimi ʻoku tuku ai e mafi ʻo e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ala fakamatalaʻi ia ʻe he faʻahinga. Mau fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa. Koeʻuhi, ko ʻemau aʻusia ʻa e vaʻe taimi kotoa pē, ʻi hono fōtunga pea mo hono fōfōlinga, ko e ʻAfiona ia. Neongo hono faingataʻa ke tali, pea neongo hono faingataʻa ke ʻauhi, ka ko e ʻAfiona pē ia. Ko homau tufakanga ke fakafetaʻi pē mo fakamālō. Ko e tuku ʻa e mafi, ko e tuku ʻa e poto. ʻI he efiafi ko eni mau fakafetaʻi pē. Ko e kiʻi faingamālie ʻo fakaavaava he vahefonua ke ʻo mautolu ai he momeniti ko eni. Ke mau aʻu mai ke fai pē ha kiʻi talanoa melenga ʻi ha lelei pea mo ha tāpuaki ne mau aʻusia, pea kuo mau aʻusia he ʻofa taumamaʻo ʻa e ʻAfiona, naʻa ke tuku fufū he moʻui ʻa hoʻo sevāniti, pea mo e fatongia naʻa ke hili ki hono. Moʻoni pē tala ʻa e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ko ha kehe ʻo homau kakano mo homau toto, homau taʻokete. Mau fakafetaʻi pē he ʻaho ko hono fōtunga, ko e ʻuhinga ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Tamaioʻeiki ko eni, mau fiefia pē ʻOtua, ka mau lave ha konga ʻo e tāpuaki ʻo e moʻui naʻe tuku fufū ai hoʻo ʻAfio. ʻUhinga ia ʻemau ʻi heni he efiafi ni, ʻe fakafofonga pē ʻa e pule ʻo e kolisi. Tokoni ʻa e Tiuta Lahi pea mo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ke fakaaʻu mai pē ʻofa. Siʻi kau tangataʻeiki faifekau mālōlō, poutuʻa kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki kolisi tutuku, kotoa, kotoa siʻi ngaahi fofonga ʻo e kautaha tutuku ko Siaʻatoutai, mau kaungā fakapae ai ʻa Aotearoa. Ko e ʻaho faingataʻa eni ʻe ʻOtua. Tau mai ʻa ko ha Siu ʻi tuʻa Tonga. Moʻoni pē tala hoʻo folofola. Tāpuaki kotoa e moʻui, ha ʻaho ʻe fai ai ha foki ki ʻapi. ʻE tala ʻe he fai ʻaposetolo ki Kolose, ʻe taimi ʻo e ngāue, fakamamaʻu pē ki ʻolunga. Kātaki pē pupuha, fua he faingataʻa. Kae fakamamaʻu pē ki ʻolunga, he ko e tāpuaki ʻoku hū mai mei he ʻAfiona. Mau fanongo pē he ngaahi talanoa melie ʻo mau taʻokete ko eni, ʻa e ngāue naʻa ne fai. Naʻe fakamaʻu pē hono fofonga ki ʻolunga ki he ʻAfiona, ʻo fai ai pē ai ʻene ngāue. ʻIsa naʻe hangē ha kaivai poto, ʻe fāfā fakatahi pē mo Siofetuʻu mo Hangakilangi. Neongo naʻe haukafa he faingataʻa mo e mamahi, ka ko hono fekau ai pē ia pea mo hono ui. Naʻe fai pē ʻene ngāue ʻo fakanaʻonaʻo pē ki he ʻAfiona. Naʻa ke ui he ngaahi feituʻu, ka naʻa ne ʻalu fiemālie pē, ʻaki pē ʻa hono ui, pea mo ʻene ʻofa, ʻuʻu he fatongia naʻe ʻomi. fakafetaʻi ai. ʻIkai ke ne lau ʻa e faingataʻa, ka naʻa ne fai pē hono fatongia mo fakamamaʻu pē ki he ʻAfiona. Kolovai ʻi he Metotisi ʻi Nuʻusilani, ʻi Nomuka, ʻi Vaotuʻu, ʻi Pelehatu, ʻi ʻAvelulotu, ʻi Kolomotuʻa, hiki mai ʻi he kelekele ni. Naʻe kei hū pē ʻene tokanga ki ʻolunga, ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Talanoa mālie ʻo e ʻaho, mau fiefia loto pē he hifoʻanga ʻo e tiuta mālōlō ʻo e ʻapi ko Nafoalu. Lahi pē taimi naʻa ne ʻi he falemahaki, hūfanga he fakatapu, tonu ke ne hifo ai. Lahi pē taimi naʻe ʻi hono fāmili, ke ne hifo ai. Ka naʻe fai pē hono fatongia mo fakamamaʻu pē ki ʻolunga ki he ʻAfiona. Takutu pē he tēpile ʻo e fatongia, ʻo fai ai ʻene taliui ki he ʻAfiona. ʻOi, Seuke, Seuke. ʻA e tangata ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fiefia loto pē he kuo mau lave he melenga ngāue mateaki kuo ne fai ʻi hono hinoiʻi kimautolu he fatongia. Mālō Sione, ʻo akoʻi kimautolu ke mau hoko ko ha kaunga ngāue ʻoku ʻikai fakatefito e moʻui ʻi māmani, ka ko homau kuonga ke hanga pē ki langi ki he ʻAfiona. Tāpuaki ʻa e ʻaho mo e ʻofa he fatongia ko eni. Mau ō mai he ʻaho ni ke fai pē ʻa e talanoa melie pea mo e pōpoaki ko eni ki he tangata ʻo ʻElohimi kuo toka hotau lotolotonga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, kei muʻa vaka he hala fononga. Fuoloa pē taimi ke tuʻu mo lele ke feohi mo hono ʻOtua. Moʻoni ʻa Filipai, hū hoku loto ke tuʻu folau. Ka koeʻuhi, neongo e faingataʻa naʻe lelei ke u nofonofo atu pē. Koeʻuhi ko kimoutolu, koeʻuhi ko e siasi, koeʻuhi ko e kolisi tutuku, ke fakamataʻanga hoʻomou fofonga ke hanga ki ʻolunga. He ko e feituʻu ia ke fetaulaki ai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻaho, fakafetaʻi mau koloa. ʻAho ko eni ʻunuʻunu mai kau tangataʻeiki, fai e tatau fakaʻosi ʻa e kolisi mo e kolisi tutuku ki he mataʻikoloa naʻe ʻofa ʻe he fāmili, ʻe lave ai ʻa e toʻu ako mo e toʻu ako, pea mau ʻinasi ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Hifo mai ha tāpuaki, koloa, folofola, kukuni ho tamaioʻeiki, fakaʻosi ange e ngāueʻanga ko eni. Tāpuaki mai mo mīnangina mo fai ai homau fakakoloa. Hifo fua mai ha kelesi fakapulupulu kimautolu. Lotu ia mo e fakafetaʻi lahi ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolose, ko e vahe hono 3, ʻoku lau he veesi 1 ki he 4 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Kapau leva naʻa mou kaungā-fokotuʻu kimoutolu mo Kalaisi, pea mou ngāue ʻi he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e potu ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi, heʻene ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ke huʻu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. He kuo mou pekia, pea ko hoʻomou moʻui ʻoku fufū fakataha mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. ʻIloange, ʻe fakahā mai ʻa Kalaisi, ʻa ia ko ʻetau moʻui, pea ʻe toki fakahā ʻa kimoutolu foki fakataha mo ia ʻi he lāngilangiʻia. Ke tau ngata mei ai. 576 ʻo e Folofola Himi, 576, ʻoku fakamolemole meʻa hake ke tau hiva. ʻOku ke ʻilo kanokano, ʻEiki, ʻa e mafasia ʻo homau loto ē, ngaahi kaveinga he moʻui ni. Ka ko e angahala ʻoku toe, ko e ʻumaʻā ke fakahā kotoa, ʻoku meaʻi pē ʻe he ʻAfiona. Veesi fakaʻosi, ko ia ʻoku mau tekaki atu homau kavenga ki he ʻAfiona. Mau vaivai, ʻoku puke mau ʻi ho fuʻu ivi ʻo mālohingoa. Maʻa e ngaahi faingataʻa, ʻoku ke ʻilo pē ʻa homau hala. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau maʻumaʻunga. ʻOku fakatapu ki he talamalu ʻo e fonua. Kae ʻatā muʻa ke u talangofua ki he fekau kuo koloaʻia ai, pea mei he Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau Kolisi Tutuku, Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻi Aotearoa. ʻOku ou ongoʻi fiefia ʻi hoku laumālie, fai e fehuʻiʻaki ʻi he Facebook mo e ngaahi meʻa kehe, ʻi he hoa fekau, mo e kakai fekau. ʻIkai ke u lave, hoko ʻeku lele mai ʻi ha fatongia kehe, ke tatau ai ki he taʻokete. Pea ʻoku ou toe fai ʻa e tuʻutuʻuni ko eni ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo e kau Kolisi Tutuku, kuo lau ki hoku koloa ʻa e puʻu talahuʻi kuo nau fai mai kiate au. Ka kuo lau ki hoku koloa ʻa e fakafofongaʻi ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻa e tatau ki he hela ko e Kolisi Tutuku. Naʻe hangē pē ʻa Sione ko au. ʻO toki ō atu Siaʻatoutai ʻo mahino ʻa e kaveinga mo e taumuʻa ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻa e taulanga ʻi ʻitāniti. Naʻe hangē ha meʻa foʻou ʻa e kaveinga ni, ka ko e kaveinga naʻe hangē ʻene kamata ke ne fofoaʻi māmālie ʻa e ngaahi ʻatamai kuo hunoa, ha loto kuo taʻefieʻaunga, mo e ngaahi kaveinga kehekehe, ka ko e fotu kaveinga talu mei muʻa ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, naʻe laulau ʻi toʻutangata ʻo lave ai ʻo taʻokete ni pea mo e motuʻa ni ʻi he kaveinga fusifusimoʻa ko ē. Neongo ʻemau ʻi heni, ko e kau Kolisi Tutuku, Kolisi ko Siaʻatoutai, ka ʻoku ou mahamahalo pē ʻe kei lōloa ange pē ʻa e taimi ʻo e uitou ʻi he ʻapiako ko Siaʻatoutai, pea na toe faiako ai ʻi homau kiʻi taʻu ʻe tolu pe fā. ʻA ia ko ʻemau fokoutua atu heni, ʻoku ʻikai ko ha sola ia mo ha pulangi, meʻa pē he uitou ʻi limi ʻa e ʻapi naʻe tuʻu fakaholo talu mei muʻa ʻenau fāmili ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ko e koloa ni, lele mai pē au kuo ʻosi fai ange tuʻutuʻuni, ko e lēsoni ē, ko e himi ē, mo e ngaahi meʻa kotoa. Ko u toe fakatokangaʻi hake ko e lele mai mei ʻAmelika, ʻoku kehe ʻa e sāʻutā ʻa Nuʻusila. Kuo pau ke ke fou ʻi he lēsoni tuʻutuʻuni. Ka ke toe afe mei ai, mahino ko e foʻi malanga motuʻa, pe ko e fanongo talanoa mei ha feinga. Pea ko e meʻa mai ʻa e palesiteni, ko e fuʻu palesiteni. ʻOku ʻikai ʻaonga ke ke toe uesia. Kae mālie e fokotuʻutuʻu fakasāʻutā, pea toe mālie pē mo e fokotuʻutuʻu ʻa e lēsoni tuʻutuʻuni, ʻa e tuʻutuʻulaki pē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻo ne tuhu, ne fokotuʻu kimoutolu fakataha mo Sīsū. Pea kuo ʻosi ʻalu Sīsū ia ki ʻitāniti, ki langi. Ko hotau fatongia eni ko e fononga ki ai. ʻA ia ko e hangē ko ia ʻoku naʻe fokotuʻutuʻu pē ia ke kāinga ofi ʻa e kaveinga mo e taumuʻa ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ke Kalaisiʻia mo kelesiʻia e taulanga ki fē, ki ʻitāniti, ʻa ē ʻoku lau ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Pea mau toki fefaʻuhi mo homau ngaahi loto ni, mo homau ngaahi fakakaukau ni, mo homau ngaahi founga kotoa, kae toki hanga ʻe he kau faifekau, mo e kau faiako, Lepatoa, Tēvita Vea, Alfred Mone, Samipeni Fīnau, Saia Folau, ʻo fai siʻono ʻo. Pea mo meʻa kāinga. ʻIlo leva na mai ki he ʻaho ni. Ngali fakaʻohovale. Pea kuo pau pē ia ke pehē, he ʻoku ofo maʻu pē hotau faʻahinga ʻi he hoko mai e mate. Ka ko e ʻaho ni ia, naʻe ʻikai ʻohovale ʻa hoku taʻokete ʻoku. Pea naʻe mau uitou ʻoku ofo ʻa e māvae, ka ʻoku ʻikai, naʻe ʻosi fai pē teu mei he Kolisi ko Siaʻatoutai ke Kalaisiʻia mo lau kelesiʻia e taulanga, ʻo ʻikai ko e taulanga ki Nomuka, ka ko e taulanga ki ʻitāniti. Pea naʻe ʻosi pau pē ia. Neongo ʻikai ke tau loto ke ha meʻa pehē pō ni, ka naʻe ʻosi mahino, ko e taʻokete naʻe siʻi māmāki ia he taʻu lahi. ʻOsi mahino ki hono laumālie, ʻo fanongo ki he lotu naʻe fai ʻe he palesiteni. Taumuʻa pē ia, ki ʻolunga, ki fē, ki ʻitāniti, ʻosi meaʻi pē ia ho taʻokete ni, ko e māmanu movete eni. ʻItāniti, ko hotau ikuʻanga ia. Hū atu e Kolisi ko Siaʻatoutai, 1975. ʻOsi ʻi ai ʻa Sione ia taʻu taha ki muʻa. Tuʻutuʻuni ʻe Lepa ke u ʻalu ʻo fale fakataha mo Sione. Tonga High School, Toloa. Pea ma nofo atu ʻi he kiʻi fale ko eni he kolo ko Filatelefia. Ko e meʻa Tonga High School, they are the best. Ko e lelei taha eni ʻa Tonga naʻe ʻave ʻi Tonga. Pea ʻoku ou kai mo inu ʻi he tēpile ʻa e Tonga High School. Pea ko e ʻū meili kotoa pē ʻoku haʻu. Lau ʻe Sione ʻeku meili. Lau au ko e ʻū meili ʻa Sione. Lahi. Te ke ʻasi hingoa ʻEvelini he taimi ko ia. Kae fakalata pē ʻema feohi. Tala pē mai tohi mo mai meili. Ka taimi ko ē te mau ʻi ai ki kolo, ʻoku ou toki ʻilo ʻeku lele mai ʻi muʻa. Toki ʻilo mai ki mui ko e tama Nomuka. Ka ko e fuʻu Nukuʻalofa eni. ʻA e lahi ko ē ʻema sēniti. Tautautefito ki he kau ako tutuku he Tonga High School naʻa nau ngāue he ʻū ʻōfisi. ʻOku hangē tamaiki fefine, ʻa e lahi ʻema sēniti naʻe maʻu. Tamaiki kehekehe. Ka naʻe hoko ʻeku, ʻa e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Levatoa, ke u kai meili ai he tokotaha ko eni. Naʻa mau kalasi lā taha. Pea naʻe toko 12 pē kalasi lā taha. Taimi ko eni, mahalo ko e fuofua taimi eni, naʻe ʻasi ʻa e fakaʻilonga, vave ni pē taimi ʻe take off ʻe Tonga High School, ʻa e Siasi ʻo Tonga, mo e ngaahi tapa kehekehe. Fīnau Lokotui, pea mo Sione Haʻa. Pea mau kalasi lā taha, ʻo manatu ki heʻetau tānaki tuʻunga taʻu ʻe taha. Ko e foʻi toko 12 ko ē. Ui ʻa e kau ako faka-Tonga, maʻu Leimātuʻa. Toe ui mo e ako ʻa e kau finemātuʻa, toe maʻu pē mo Leimātuʻa. Kalasi lā taha ē. ʻUluaki ui ʻa Leimātuʻa. ʻAi ke 12 ki mui. Naʻe. Pea naʻe pehē ʻe he palesiteni, Huluholo Moʻungaloa, ko Leimātuʻa pē taha e kolo ʻoku ne fakatou maʻu ʻa muʻa mo mui. Ka ko hono ʻuhinga ko e hū ʻa e Tonga High School ʻo nau take over ʻa e ʻū tuʻunga naʻe totonu ke hū ai ʻa Toloa. ʻAve ia kau Tonga ai. Pea kamata mei ai ʻa hono talatalanoa, ngaahi ʻaho ni kuo kamata ke fakamoʻoniʻi ʻa e take over ʻe Tonga High School ʻa e ngaahi ʻū tapa kehe. Aʻu ai pē ki he ngaahi malaʻe kehekehe. Pea aʻu ai ki he taimi naʻe pau ke toʻo e kau sai taha. ʻAlu loto ki Fisi. Ko e taimi ko eni naʻe meʻa ange ʻa Toketā Salesi Havea ʻo faiako siʻa. Ko kimautolu ʻa e kau fuofua kalasi ko ē ʻa Salesi. Pea ʻalu ange ʻa Salesi mo ʻene faʻahinga style faiako. Mau pehē kotoa ki ai. Pehē ʻe Salesi ko ʻemau ō atu, ko e saiʻia heʻene lēsoni. Ka ko ʻemau ō atu kau ai, ko ʻene kiʻi puha tapaka naʻe ʻikai tanu. Pea ʻalu pē kalasi ia, ʻikai toe ʻi ai kau sai, ʻi ai mo e kau kovi ʻaupito. Kae fakaʻilonga eni, ʻa e style ko ē ʻa Salesi ʻene sai, naʻe ʻave ʻe Siki ʻo fai ʻaʻahi ki Melipoane. Naʻa mau lava kātoa. ʻA ia ʻoku mau fakafuofua tokanga he kau misinale, ko ē naʻe ngāue mai ko ē ki Tonga, ʻoku nau poto he lea faka-Tonga, mau lava kātoa. ʻO lava kotoa ai ʻi he taimi. Kae kehe. Sa ngāue ke fai taimi toʻo e kau sai ia ʻave ki Fisi. Pea mahalo naʻe toe meʻa puleako ʻe tā me kave Fisi. Ko ʻeku mahamahalo, ko e toki taimi ia naʻe toki ʻasi e hingoa ʻEvelini ʻi Fisi. Ka mou sio ki he mālie ko ē ʻa e fokotuʻutuʻu, ʻoku ui ko e providence, ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, he misiteli. ʻOku ʻi ai pē ʻa e misiteli ko eni, ʻoku ʻi ai e pea ko eni, pea hoko ai e mana fakaofo, hono ʻikai ke mālie homou ngaahi talaloto, he ngāue fakalaumālie, mo e ngaahi ʻū meʻa kehekehe, hono ʻikai ke malangalanga e Kolisi Kuini Sālote, Kolisi Tutuku, mo e ngaahi ʻū meʻa kehe, ʻa Tonga High School, mo fē fua ʻi he siasi ko eni, hono ʻikai manumanumelie ʻa e langa ki ʻitāniti ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻo aʻu mai ki he pō ni, ʻoku tau mamata ki he sino ʻataʻatā, ka naʻa ne tala mai, tala mai he palesiteni, naʻe fakamamaʻu ia, ʻikai ko ē, ki ʻitāniti, ko Siaʻatoutai ia. faifekau pule. Ko e hala ki ʻitāniti, ko e hala faingataʻa. Manatu ki he motuʻa ko Nukuka naʻe lotu. Pea tulu tui, ʻikai ke ne lave, tangaki mai sea. Ka tangataʻeiki naʻe lotu pē mo haki. Ka toe pehē tangataʻeiki, Sihova, kuo ke finangalo ke mau fou he hala faingataʻa. ʻO ʻAlā te ni mai ʻa tau ko e site. Mamahi. Ka tala pē pehē tangataʻeiki. Moʻoni Sihova ko e hala ia. Ko e hala faingataʻa moʻoni Sihova. Ka neongo ʻene faingataʻa, hala ʻataʻatā pē ʻa Hateki. He naʻe taau hifo ko Siaʻatoutai. Hala ʻataʻatā ke ha holomui, ʻalu ki Nomuka, foki ki heni, ʻalu ki fē mo fē, faingataʻa, ʻosi ʻilo e faingataʻa ia. ʻAho ni, te tau ʻohovale, ʻoku ongo. Ka tā ko e moʻoni e lotu naʻe fai ʻe he palesiteni, tā ko ē naʻe fakamamaʻu ia ki ʻitāniti, ʻa ē naʻe langa mei Siaʻatoutai. Ka ko e palopalema lahi ʻo ʻetau langa ko ia ki Siaʻatoutai, ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko e taimi, ʻe lau ʻa e punake ko e taimi, ko e taimi mohe, ko e taimi ʻoku fuanounou, ʻikai toe ha punake ke tala mai, ko e taimi ʻoku siʻisiʻi. Haʻu e kau ʻi ʻAtene ni mātuʻa ni ʻaho. Ka ko ʻenau ō ʻo feinga ʻenau misinale, nau ō atu ki he motuʻa pālangi, mali toka, konga Leimaʻali. Pea tuʻu pē kau ʻi ʻAtene ʻo kosi, tafu, ʻalu e meʻa kotoa pē. ʻIlo he pālangi, ko e ngāue sēniti. Feinga e finemotuʻa pālangi ke tala ki he mātuʻa, ʻoku ʻalu hono mali ʻona ki kō loto Neiafu mo e sēniti, ko e kiʻi sēniti. Pea lele holo, feinga ke fakamatalaʻi, ka lele mātuʻa ko eni taʻeako kātoa. Pea ne feinga ke mahino kiʻi poto siʻi pē ʻene fakatonga. ʻA e tangata tuʻu e sitepu ʻo lea atu. Lamatua. No money. Mama time. ʻA ia ko e lele pālangi, ʻe mātuʻa, maumau taimi, maumau he taimi, hoʻomou hela, hoʻomou kosi, hoʻomou koveve, you waste your time. Ko e taimi ʻoku fuanounou, ʻikai ha totongi ia, ʻikai ha paʻanga ia heni. Pea neongo ʻa ʻene fehi mo tuʻu, ko e meʻa ia ko ē naʻe tokanga ki ai ʻa e tamaioʻeiki ni, te u fakamamaʻu ki ʻitāniti, kae ʻoua ʻe mama time. Pea ko hotau fili lahi taha ia, te tau heni he pō ni, ke tēnihia hotau taʻokete ni, ʻa e faifekau ni. ʻOku ongo. Pea ko ʻetau tafoki hake ʻo celebrate ʻa e moʻui naʻe tau mo e faingataʻa, pea ʻikai loto ke waste ʻa e time. Koeʻuhi ko e hā, ʻoku fuanounou ʻetau moʻui pea fonu he ʻahiʻahi. Kae fakamamaʻu ia ki loto ʻitāniti. Ko e himi ko eni ko e 54. ʻOku tau ngāueʻaki ko e himi putu. Ka ʻoku ʻikai ko e himi putu. Ko e himi, hangē ha himi fakalotolahi. Ko e himi ke ʻoua naʻa tau ʻohovale. He ko e ʻohovale ko e mahaki lahi fakaʻulia ia. ʻI he ʻa kitautolu, ko hono ʻuhinga ʻi he taimi, ʻohovale pē tau surprise. ʻOhovale, pe ko ʻetau ʻohovale, ʻohovale. Ka ko e fili lahi taha ia taimi, pea ko hono ʻuhinga naʻe fai he punake ko eni, himi ko eni, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua, ʻoua ʻohovale, ʻoua loto siʻi. Neongo hoʻomou fuʻu moʻua he fuʻu mamahi ni, ʻoua. Tauhi e loto lahi, tuku e ilifia. Why? Kei sātai ka sātai. Tau hiva muʻa himi ko ia, meʻa pē lā. 545 himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, pea tuku e ilifia. Kei sātai pea sātai, teʻeki liliu ai. Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ia ko hotau Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. tapu e ʻAfio ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e failotu ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi ko Tupou. Hamatau mo Mafi, ʻoku kau e kautaha tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he efiafi ko eni ʻi he kaungā mamahi ʻi he ui ʻa e ʻOtua ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Nuʻusila. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Moʻunga ki he Lotu, pea mo e kau tutuku ko eni, ʻo fai atu haʻamau tatau kia Sione Fīnau Hangana, naʻa ne talitali lelei ʻa e kau tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo e kau ifi, hono tāpuaki ke nau fai e ngāue ʻa e siasi, pea mo e ngaahi ngāue hono fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki. Fakatauange, fakalāngilangi ʻo e houa ko eni, lāngilangiʻia ʻa e ʻEiki ʻi he ui kuo fai ki heʻene sevāniti leveleva e fakahaohaoa. Himi ʻuluaki ʻo e failotu fakaʻapaʻapa ni, 663 himi, fakamolemole mou meʻa pē ʻi lalo. Tama ʻe ngalo ʻafē, ʻaho te tō ai ʻa e afā. Angi mei muʻa he matangi, vaka ne ʻikai tauʻa. Ka ne fafanga langi mo vili atu, he ko e kau matatali te nau aʻusia fonua. Sila ki vai pea ʻuhinga holo, he kuo tō mai ʻa e moʻui hakau. ʻOi, he fai fuoloa. Tā ko e mate ne pau, puli kaveinga kotoa. ʻIkai taumuʻa e lau, ka ne fafana langi, ʻoua ʻe fiu ngofua, he ko e kau matatali te nau aʻusia fonua. Siaosi, ka kuo siʻi ni matangi, ʻikai ke heka pea. Fuʻu tafi Tonga langi, kite fonua ʻi mata. Tane moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻūkuma. Pau ki he kau matatali, te nau aʻusi fonua sila ki mai, pea ʻuli maholo, he kuo tō mai ʻa e muiʻakau. Ko e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni, toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko Maika, vahe 6, veesi 6 ki he 8, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Te u ʻunuʻunu kia Sihova ʻaki ʻa e hā, ʻo hū ʻaki ki he ʻOtua hotau kakapa? Te u holo ʻaki muʻa ha ngaahi feilaulau mōifua, ha ngaahi pulu ʻoku taʻutaha? ʻE hōifua ʻa Sihova ʻi he ngaahi afeʻi sipi tangata, ʻi ha manoʻi livalolo? Te u ʻatu muʻa hoku ʻuluaki, koeʻuhi ko ʻeku faihala, ʻa e fua hoku manava, koeʻuhi ko e angahala hoku laumālie? Kuo ne fakahā kiate au, ko e tangata, ʻa e meʻa ʻoku lelei. ʻIo, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻeke ʻe Sihova kiate koe? Ka ko e fai fakalao, mo e manako ki he meesi, ke ke taka angavaivai ʻi hoʻo feangai mo ho ʻOtua. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakahoko atu pea mei muʻa ni kae ʻatā kiate au ke fakahoko atu e kiʻi polokalama makehe ko eni. We have a special program tonight in honor of Reverend Sione Fīnau Haʻamana. ʻI he 2017 naʻe paasi ai ʻe he AGM ʻa e Kolisi Tutuku Aotearoa ke hoko ai ʻa e kautaha tutuku ʻo lēsisita ko e sino fakalao. Pea ko e taha ʻene ngaahi kaveinga naʻa ne fokotuʻu ke kamata ʻaki ko hono fakalakalaka ʻa e malaʻe ʻo e mūsika. Ko ia ai ne fokotuʻu ʻa e mūsika ʻo kamata pea mei he ifi palasa. Pea ui ia ko e Maamaloa Brass Band. Pea kamata leva mei ai ʻenau fokotuʻutuʻu kaveinga ngāue ke ngaohi ʻa e kaveinga ʻo fai ki ai e tokanga ke ne fakamāʻopoʻopo ʻa e fānau talēniti ʻi he malaʻe mūsika pea mei he Kolisi ko Tupou kae pehē foki pea mo e fānau kehe ʻa e Siasi ʻi ʻOkalani. Naʻe huufi ʻa e Maamaloa Brass Band ʻi he falelotu ko eni. Pea naʻe fai hono tuku tāpuaki ʻe he faifekau kuo pekia, Faifekau Sione Fīnau ʻAmana. Naʻa mau ongoʻi ʻa e māfana ʻa e feohi pea mo e faifekau ni. Naʻa mau ongoʻi pē ʻa e kehe ʻemau fiefia ke mau fotu he ʻao ʻo e faifekau pule foʻou ko eni. Ko e faifekau pule kimuʻa te mau kiʻi lea leva koeʻuhi kuo mamaʻo atu. Te mau haʻu tetetete pē ki he ʻao faifekau pule. Naʻa faifai ange kuo hanga ʻe he kaisā ʻo hoke homau ʻulu. Ka koeʻuhi ko e fakafōtunangofua ʻa e faifekau pekia ʻo e pō ni, naʻa mau ongoʻi mau tauʻatāina ke mau lele mai ki ai ʻo fakatangi koeʻuhi ko e koloa ke fai ki ai ʻemau ngāue. Naʻe fakahoko heni ʻa e ʻaho ʻo e kautaha Kituku. Pea naʻe fakahoko heni ʻemau ngaahi feinga paʻanga. Kātoa naʻe ʻi ai ʻa e tangataʻeiki faifekau. Naʻe fai ʻa e lotu makehe ʻi he taʻu 155, me nima. Naʻe fai ia ʻi he loto fale ko eni. Naʻa ne māfana makehe ke poupou ʻi he kaveinga ngāue ʻa e Kolisi Tutuku ko Tupou Aotearoa. Ko e taha ʻo e kaveinga mo e mīsone, fakalakalaka ʻa e talēniti ʻa e fānau, pea ʻi he uike ni te nau lava atu ai ki Uelingatoni ke fakahoko ʻenau feʻauhi ʻi he ngaahi feʻauhi ʻa e ngaahi kautaha ifi kotoa ʻa Nuʻusila ni. Pea ʻi ai ʻa e senior band, pea pehē ki he junior band. Ko e pō Tokonaki naʻe teuteu ai ke fai ai ʻa e rehearsal, pre-concert rehearsal fakaʻosi ʻi he holo. Pea naʻa mau look forward ki he tangataʻeiki faifekau, ʻo hangē pē ko e toutou fai kimuʻa. Naʻe ʻikai ke fakahā ai pea mo e teunga ʻa e kau ifi. Ka ko ia ʻi he pō ni, koeʻuhi ko e naʻe ʻikai ke lava e fatongia ko ia mo e meʻa fakaʻeiki. Fiefia pē ʻa e kautaha Tutuku pea mo e Maamaloa Brass Band ke nau fai muʻa ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi ʻi he pō ni. ʻA e fasi te nau ʻalu atu mo ia ki Uelingatoni ke fakafofonga ʻaki ʻa e feʻauhi ʻoku fai. Mau fakaʻapaʻapa atu, tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou tui ka ʻi ai ha taha ʻoku ne misi lahi, Faifekau Sione Hangana, hoʻo taliui ki he ʻEiki, ʻoku ou tui ko Siutaka ʻi Moana. Ko e ʻaho kotoa pē ʻoku fai ai, taimi kotoa pē ʻoku fai ai e meʻa ko e Tutuku, ʻoku ou fanongo mai kia Siutaka ʻoku lafilafi he tafaʻaki ʻo Sione. Sione, ʻoku ou kole pē au ke u hiki mai au ki he Metotisi ʻo Saʻutātā, ka ke fokotuʻu atu au ki Tonga ke u ʻalu ʻo faifekau. Ka koeʻuhi ko e faifekau ko eni, naʻe fakatoukatea ʻene fai fatongia. Naʻe makehe ʻene fakatamaiki, ka naʻe toe makehe ange ʻene moʻui ʻaki ʻa e moʻoni. Naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe he tiuta ʻene siuteni, ʻoku ʻikai taau ia ʻo hoko ko ha faifekau. Kapau kuo tō ʻi māmani, ʻe fēfē ai ʻa loto hēvani. Kae kehe ʻi he pō ni, ko e taʻanga mai te nau hivaʻi ʻoku konga fitu. Meimei ʻe miniti ʻe 10, ʻoku peisi ia ʻi he foʻi tune naʻe faʻu ʻe he tangata ko Hubert Parry, ko e foʻi himi, Oh, Praise Ye the Lord. Ko e faʻu ko eni te nau hanga ʻo hivaʻi, pea ʻe ʻalu ʻo femaliuliuaki ʻa e ngaahi faʻu ʻi he malaʻe mūsika ʻoku ui ko e fugato. Ka ko e hingoa e faʻu ko eni ko e Variations on Laudate Dominum. Pea fakautuutu ʻene fetongitongi pea ne aʻu ki he kaka ki he fakaʻosiʻosi, te nau tuku ki he langilau ʻa e taʻanga te nau hanga ʻo fakahoko ʻi he pō ni. Ko ia te u kole ki he faifi, kae ʻumaʻā e kau ifi ʻa e Maamaloa Brass Band, ke nau fai e fakalāngilangiʻi ʻo e pekia ʻi he ʻaho ko eni ʻaki ʻa e fasi kuo mou teuteu. Mālō. ʻI ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, tautolu ʻoku fai e lotu tāpuaki pea ʻoku pehē ni leva. Ka ʻalu atu ha tokotaha ke fai ha lotu ʻi ha ʻaho ha taha, pea ʻoku nau sio atu he tama failotu hangē ʻoku taʻetaʻepau. Pea pehē leva ʻenau lea, ko e foha ko ena heʻikai ke taʻengāpōpula. Sione, ko e tuku tāpuaki naʻa ke fai, ko eni fai atu mo fakalāngilangi he pō ni. And there is more to come with the vision that you spoke when you bless Maamaloa Brass Band. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kiʻi fakamāʻopoʻopo pē he pō ni ʻa e poupou, ʻe ʻosi pea tau fakaʻosi. Moʻui ʻa e faifekau ni, ʻilonga ʻe ui ʻe he tokolahi ke fakatoukatea, ka koeʻuhi ko e fakakaukau ki Nomuka, tau pehē, ko e ngāue naʻa ne fai ki he ʻEiki, naʻe fakatouhama. Naʻe fakatouhama ʻene fai fatongia. ʻI hono toʻo he mā naʻa ne hapai ai ʻa e masiva, ʻi hono fatongia fakatauhi sipi. Pea naʻa ne holoki ia ke tatau mo e kau lāuvale, koeʻuhi kae lava ke nau felōngoaki pea mo e ʻofa mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻI hono toʻomataʻu naʻe ʻikai te ne liʻaki ʻa e mahuʻinga ʻo e fai moʻoni, mo e fai fakalao, pea mo e fai totonu. Naʻa ku maʻu faingamālie ke u ngāue fakataha pea mo Sione ʻi he ʻapiako māʻolunga ko Tukou. Naʻe faifekau ai, chaplain ai ʻa Sione, ʻi he ngaahi taʻu ai. Ko ʻema toki felōngoaki ē pea mo Sione. Ko au ko hoku natula, vave maʻu pē ke fiefia mo pakihikihi, mo patōtō he taimi kotoa pē. The first impression I had of Sione, he was a calm, thoughtful person. Naʻe fakavale kiate au ʻoku ʻi ai ha tangata pehē. Naʻa ku pehē ko e anga lotu tonu ke hopohopo mo pasipasi. Ko e taimi naʻa ma faʻa talanoa ai pea mo Sione ʻi he Tupou High School, naʻe ʻi ai ʻene ngaahi kupuʻi lea naʻa ne fakatō mai kiate au. Pea ʻoku ou tauhi maʻu ia ʻi hoku ʻatamai. Naʻe hangē ha fakatokanga, koeʻuhi he naʻa ne matuʻotuʻa fakalaumālie, naʻa ne ʻilo ʻoku ou kei siʻi fakalaumālie, pea ʻoku ou takahohaʻa mo makaka. Ka ʻi heʻene fakapotopoto naʻa ne tō ai e tenga, ko e lotu ko e meʻa ʻoku anga mokomoko, fakakaukau lelei, kimuʻa pea te toki fai ha ngāue. Naʻe aʻu mai ʻo hiki mai ʻa Sione ki fonua ni. Ka ʻi ai ʻemau kiʻi kāingalotu, naʻe lava ʻa Sione ʻo fai ʻemau fakakolo ʻi he Metotisi. Pea tuʻu hake ʻa e sekelitali ko ē ʻo lipooti mai, tangutu ia, tuʻu hake sekelitali ia ʻo lotu, lipooti mai, tangutu hifo ia. Pehē mai leva ʻa Sione pea mei muʻa, ko e ʻū lipooti kātoa ko eni ʻoku ʻikai ha pepa ia. Ko fē ʻetau ʻū pepa? Kuo nau anga nautolu he lipooti, verbal report he fakakolo kotoa pē. Pehē mai leva ʻa Sione, ko e ʻilo ʻetau ngāue ʻoku fai, ʻoua ʻai ke fakatamulu ʻa e ngāue. Mou ō ʻo hiki hoʻomou fakamatala, pea mou foki mai mo ia ki heʻetau fakakolo ka hoko. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. He taimi ʻoku ne fiemaʻu ke fakahinohinoʻi ai, ʻoku ne fakahinohino. Ka ko ʻene ʻosi ko ia, pea mau ō mai ki he kumete kava, Sione kehe ia naʻa mau sio ki ai. Sione tauhi sipi. Mau tangutu fakataha mo e faifekau pule, ʻo mau feʻinasiʻaki pea mau vavā fakataha. Taimi naʻe ʻi heni ai ʻa Sione, naʻe ʻi ai ʻemau ongo faile ʻatamai, naʻe ui pē kinaua ko e ongo faile ʻatamai, ko e foʻi faile ʻe taha ʻi heni, ko e Kolisi Tutuku mo e Kolisi ko Tupou. Ko e faile ʻe taha ko e faile mei he Kolisi Sāʻitelū. Ko e ongo Siaʻatoutai tutuku lōua. ʻIkai ke u tala atu hona hingoa, kuo ʻosi ʻilo pē ʻe moutolu. Ko ʻena meʻa naʻe fai he faifekau pule kimuʻa, ko ʻena fetuʻu pē naua lea fakataha fakakolo, na tuʻu naua. Ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Sione heni, Naʻe faifekau, naʻe faiako ʻa Sione ki he foʻi faile Sānitelū. Naʻe ʻi Siaʻatoutai fakataha ʻa Sione mo e foʻi faile Toloa. Pea ʻoku ne ʻilo lelei honau natula. Ko e tuʻu hake ko ē ʻa e faile Sānitelū, ʻe Sea, fakamolemole kau lea atu, pehē mai ʻa Sione, ʻE Fakafofonga, naʻe ʻomai ena mei he fakakolo ʻa ʻEpisomu. Kātaki ko e foʻi ʻufa ko kau pē ka tau ki lalo. Ka ko e ʻuhinga pē, fakanofonofo ʻe Sione, ko e ʻuhinga talanoa ki heni. ʻIkai ke te fanongo kita ʻoku kaila, pe hohaʻa. Te ʻilo pē ʻoku ʻikai ke fiemālie ʻa Sione, ʻoku homo hifo e mati ʻo ʻatā ʻi hifo e ʻave mai. ʻE, te ke haʻu ʻo ako Sea, ʻo lata tau i mai. Very wise leader. He ko ʻeku lau, ʻi hono toʻo e mā, ʻoku ne hapai ai hono fatongia fakatauhisipi. ʻI hono toʻo mataʻu, ʻoku ne tuʻu mo hono fatongia fakapalōfita. Ke lea ki he meʻa ʻoku hala, pea leaʻi. Ka mahalo pē tapu pē mo e pekia, mahalo pē ko hono lotoʻi Nomuka ia. ʻOku ʻikai ke ilifia mai. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku loto Sione ke lea mai ʻaki, te lea hangatonu. Ka ʻoku ʻikai ke kaila ia ke leʻo lahi. ʻOku faʻa meʻa ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea ko eni. Talanoa ko eni. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku maʻu ʻaki e kau Mauli he fonua ni. Ko e foʻi lea ko e maama. Pea kapau te tau liliu faka-Tonga, ko e fakakaukau, ko e meʻa ko e ngeia. Ko e ngeia ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku fakatau. Ko e mana ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku fakatau. Ko e meʻa ia ʻoku momofi meiate koe, he koloa ʻoku tafe pea mei hoʻo moʻui. Neongo ko e tangata fakatamaiki ʻa Sione, ka ko ʻete tau tokoni ʻo tafaʻaki, ʻoku te ʻilo pē kita ʻa e meʻa ko ē ʻoku te palahi ai. ʻOku momofi hono ʻulungaanga, momofi ʻa ʻene moʻui. And he was a great pastor who lowered himself just like everyone, so that everyone can see the grace of God and the mercy of God who loved us. But on the other hand, he was not afraid, just like Jesus, to show the right way, the way of justice, the way of righteousness. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi he foaki meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona, pea mo e ui tangata naʻe fai ʻe hoʻo ʻAfio. Naʻa ke ui ʻa e tamaioʻeiki ni, he naʻa ke ʻilo ʻa e meʻa te ke vaka mai ai ho finangalo. Ko hai naʻa ne lavelaveʻiloa ʻa e ui ʻa e ʻaposetolo ko Paula? Pea fotu atu ʻa Saula pea pehē ʻe he kau peaki, ʻikai ko e tangata ena naʻa ne tāmateʻi, ʻoku tau kei uitou he ʻaho ni ko ʻene fakapō naʻe fai. Ne talaloto mai ʻa e ʻaposetolo, nautolu kotoa pē ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, kuo mole ʻa onoʻaho, ʻoku nau hoko foʻou. Mau fiefia loto pē mo taʻimālie he fatongia anga fakalongolongo pē ʻo e tamaioʻeiki ni, ka mau tufi pea mei heʻene founga ako. Naʻa ne ngāueʻi hono taimi, pea naʻa ne fai ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Pea ko ʻemau pō ko eni, ko ʻemau fakamālō lahi atu, ʻEiki, he fuʻu koloa. Toki hoko e ʻaho mate ʻoku mau maʻu taʻotu, ʻo taʻofi ʻemau fakakaukau ki he meʻa nunu mo vete ʻo māmani. Ka mau fakamamaʻu ʻemau tokanga ki he tokotaha kuo pekia, ʻo mau ako mei heʻene moʻui mo e fononga naʻa ne fai mo e ʻAfiona Sīsū. Pea mau mamata ai mei he koloa fungani ʻoku tafe mei ai ke akoʻi kimautolu ʻa e kau muimui atu. Fakafetaʻi ʻEiki, mau koloa pea mau ʻulungaanga ke tā sīpinga kiate kimautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻohoʻoho, ʻoku ʻikai ko e loto vela ngofua, ʻo hangē ko e kāinga pea mei he fatafata māfana, hangē ko ia ko e faifekau pea mei Lama. ʻOtua, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ke akoʻi kimautolu ʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mahuʻinga ke mau fai fakalongolongo, fakakaukau lelei, pea fai ʻofa ʻemau meʻa kotoa pē. Pea ʻoua naʻa mau liʻaki ʻo mau toʻomataʻu ʻa e fai fakalao, mo e taukaveʻi ʻo e totonu pea mo e moʻoni. Tāpuaki mai ʻEiki siʻi ʻEvaleni kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Pea tāpuaki mai mo kinautolu kotoa pē kau faifekau. Tuku ke hoko ʻa e mānava moʻui ʻo e fononga naʻa ke fai mo hoʻo tamaioʻeiki, ke ne hanga ʻo fakamānavaʻi kimautolu, ke fakamānavaʻi mo e kakai kotoa pē ʻoku ʻi heni, ke ko e anga ē ʻo e fai fatongia ʻoku mau fai. Fai pē, fai pē, kae ʻoua kuo ui ʻe he ʻAfiona kimautolu ki ʻitāniti. Ko ʻemau lotu ia ʻoku kole ki he ʻAfiona, tuku mai hoʻo kelesi ke ʻinasi ai uitou. Pehē ki he toenga kau faifekau, Sekelitali Lahi eni kae ʻumaʻā ʻa e tauhi paʻanga mo e kau faifekau kotoa pē mo e kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku mau lotu ʻEiki ki he toenga ʻo e pō ni kae ʻumaʻā e ʻaho ʻapongipongi naʻe fakamāvae te mau fai. ʻOku mau lotu ki ho Laumālie Māʻoniʻoni ke tō mai ʻo hangē ko e tō ʻa e vai ki he funga ʻo e fonua. Ke tāpuaki, tāpuaki, mo ke fakamonūʻia. Fakaaʻu ʻemau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tau himi fakaʻosi, kole ki ai. Ia ʻoku kātaki. ʻIkai ke tau hiva tuku. Naʻa ku ongona, naʻa ku fanongo pē naʻe ongona mei he failotu ʻa e Ako Tutuka ko Māmonga. ʻE fai ai e ngaahi failotu ʻoku aʻu mai ki he akonaki ʻa e faifekau fakamuimui. Ko e kiʻi lea ko eni ke u fakamoʻoni. ʻIo, ko e moʻoni ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ʻa e lau. Naʻa ku mahino pē mo Sione, ko e toʻutangata. ʻO fai mai mei he ako ʻo aʻu mai. Pea mo ʻena ngāue mo e fāmili, mo e mini fāmili ʻi Havela. Pea kolomotuʻa ʻa ko eni, ʻo fakaʻosi mai ki heni. Naʻa ku kaungā ngāue mo Sione ʻi he ngaahi taʻu fakaʻosi ko ia. Ko e fakamoʻoni, ko Sione, ko e pilikimi naʻe lave ki ai e ngaahi lotu. Ko Sione, ko e taha ʻo e kau pilikimi ʻo Mōsia ʻiloa. Ko ʻetau himi tuku ia, kole ki he ivi ʻa Maamaloa ke se taki mai ʻetau himi. Ko e pilikimi ʻo Mōsia, ʻa siʻi kakai Kalisitiane, moʻui fonu faingataʻa, fili ʻo eni vaenga. Kaungā fononga he toafa, tokatāmaki fau ʻa e hala. ʻE lava pē ke tau ikuna, ʻe tātāne mahua. Kalani ʻoku hā mei muʻa, ʻe kolo utu moʻunga. Sani hono meʻa kotoa, ko e Lami ʻa e mataʻikoloa. Kaungā fononga he toafa, tokatāmaki fau ʻa e hala. ʻE lava pē ke tau ikuna, ʻe tātāne mahua. nima au. ʻAve ki he kolo tapu. Fakafeʻao ki he Lami ʻi he taloni ʻo e Tamai. Kaungā fononga he toafa, fakatāmaki fau e hala. Lava pē ke tau ikuna. Tānane mahua. Evelyn, ʻoku ou fai ʻeku fakamoʻoni, pea mo e kautaha tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou, tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa ʻi he efiafi ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻUluaki folofola himi ʻo e failotu tatau fakaʻosi ʻo e pō ni. 520 e himi. 520, kātaki. Fakamolemole mou meʻa hake ke tau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he pekia. 520 e himi. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. Faifai ʻo taka he kolo tapu, ui mahafu ʻo tuku e tau. Nofo fakafeʻao he hau, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. ʻE ʻi ai ha hū fakataha ʻe fai, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. Ko e kau helo ʻo ʻAtonai, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. Fai ai ʻa e sivi he tau lelei, anga kotoa e ngāue heni. Toki fai ange ʻa e fakapaleʻi, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. Veesi fakaʻosi. ʻE ʻi ai ʻi langi ha fuʻu tākanga, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. Fai ki vai ola honau fafanga, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau tafanga, tauhi he lami ʻo taʻengata. Holo kotoa honau loʻimata, te ke ʻi ai, te u ʻi ai. Soli e kau ngā kitautolu ke fai atu ʻetau fāmili, kau mo e fakaʻapaʻapa fakaʻosi kau mo e pekia. Tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kakai ʻo Kolose, 4 vahe. Lau ia mei hono ʻuluaki ʻo ki hono ono. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Mou fakautuutu homou hū, pea mo ʻā ʻi hoʻomou fai mo e fakafetaʻi. Kae ʻoua naʻa ngalo ke hūfia kinautolu foki, koeʻuhi ke fakaaoa mai ʻe he ʻOtua ha matapā mo e folofola, ke mau tala ʻa e haʻisia ai foki. ʻIo, koeʻuhi ke u lea ʻo fakahā ʻaki ʻa e meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku taau ʻo kita ke fai, ke fakamāʻopoʻopo hoʻomou fakafeangai ki he kakai ʻo e ʻOtua, ʻo lamalama ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie ʻo e kelesi ia, pē ke hokolia ki ai, ke fakahifo ʻaki ha māsima ʻo mou ʻilo ʻa e anga ʻo e tali ʻoku totonu ke fai kiate kinautolu takitaha. ʻĒmeni. Folofola himi te tau toe hiva ai. Hono 504 e folofola himi. 504, mou kātaki hake ke tau hiva. ʻOku ou ʻiloa hoku huhuʻi, ʻe fua ʻeku hia heʻeku ngākau. ʻO ui ke u ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui, pea fakafetaʻi naʻa ku ʻalu ʻo maʻu. Kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā? ʻOi, ko hai te ne lau e kuonga? ʻE mate he houhau te tuʻu faleloa. ʻE maʻa hoku langi ʻo fuʻu tafitonga, ʻo hā ai ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. Kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā? Talu ʻa ʻeku ongoʻi monū ni he taʻemataʻofi he talanoaʻia, ʻo fai pē ʻa e lea ʻoku fakamoʻui, ʻo ʻomi ki heni ʻa e kau mafasia. ʻE ui ʻa koe, ʻa koe ʻAlā. Seuke, ʻa e neka siʻoku loto, ke hanga ki muʻa ki he tuʻa taimi na, ʻo mate ʻa mate, ʻo ʻikai ke ʻi ongo, kae hā mai ʻa e langi ko hoku tofiʻa, kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā. Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona ʻoku ʻoʻou ʻa e loto tatau mo e tuʻa tatau. Fakaleveleva hoʻo pule, pea ʻaoniu. Pea mau fakamoʻoni ki ai ko e tangata ko e meʻa vaivai ʻi he ʻao ʻo e pekia mo e ʻāsili ʻo mau fakakoloa. Ko e ʻOtua koe ʻo Sione Hangana. Naʻe teʻeki ke takao he manava ʻo e faʻē. Naʻa ke ʻosi ʻilo pē ʻa Sione Hangana. Pea fakakoloa ʻa ʻene hoko mai ki he taimi ʻo lau monū pea lau tāpuaki ai e kāinga ʻo Tupoutoʻa, ʻa Hamatau mo e ʻulumotuʻa mo e fāmili. Pea nau lau ko ʻenau mataʻikoloa. Pea ne tutupu e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e fakaʻatuʻi ʻa e tangata. Pea faofao e ngaahi kupu fekauʻaki e moʻui. Pea ko e pō ni ʻoku mau omi ʻo tau faʻao ʻo lau ko ʻemau Sione. Kalanga mai ʻa Hamatau, ko e Sione ia ʻa Nomuka. Moʻoni pē ia. ʻOku ʻi heni e ngaahi ako tupu ʻa e lotu mo e puleʻanga. ʻOku nau tala mai ko e Sione ʻa mautolu. Moʻoni ʻaupito. Mo e ngaahi ʻaho ʻoku mau sītuʻa ki ai naʻa mau ʻalolo pea mau fefakamoʻoniʻaki. Ko e Sione ʻa e kāinga mei he Metotisi. Moʻoni pē ia. Pea tangi lau ai tuʻu e vahefonua Nuʻusila ʻo tala ki tuʻa e mamahi he ko ʻemau Sione. Tala mai ʻa ʻAlipate, Lofia pea mo Sitaleki. Ko e Sione ia ʻa ʻEveline mo kimautolu. Moʻoni pē ia. Ka mau ʻā he pō ni ʻo ʻilo. Tā ko Sione Hangana ko e nō tangata pē ʻa taimi. ʻIkai ʻaupito. ʻIkai ʻaupito ko haʻamau Sione. Naʻa ke fakakoloa ʻaki e moʻui ko eni. ʻEmau fekauʻaki he lotu mo e fonua. He ko e tangata naʻe mohu angai. Tangata mohu talēniti. Hangē ko e angi ʻa e fale, pea fafao ʻene ngāue ki he kakai naʻe nofo he tuʻa siakale, ʻa e liʻekina mo e tukuhāusia. Tokolahi naʻe ʻikai lau kinautolu ko e kakai. Ka naʻe ʻofa ai ʻa Sione. He naʻe ʻi ai hono ui. Ko e ui ʻa e ʻAfiona. Naʻa ne fakautu maʻu e tali ui ko ia. Pea ʻoku ʻaloʻi ʻa e fuʻu kau fakamoʻoni tokolahi he pō ni ke fakafetaʻi ʻe Sione ʻa e ʻOtua. Naʻe monūʻia ai e konifelenisi. Pōlepole ai ʻa ʻEvelini kae ʻumaʻā e fānau. Fiefia ai ʻa Hamatau mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Kae ʻumaʻā e ngaahi akoʻanga kuo mau fefakamoʻoni ʻaki he pō ni. Naʻe aʻu mai ʻa Sione ki he ngaahi ngatangataʻanga ʻo fai e fakafekauʻaki ʻa e tatala ange e misiteli ʻo Kalaisi. Pea ne fakaifoifo e hala fononga ʻo hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo he pō ni. Naʻa ne hangē ha māsima. Ifo. Ifo e feohi. He ko e Sione. Ko e Sione ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku sianoa pō ni. ʻE mau fakalaulaulotoa e fiefia. Ka mau tuku kolōlia ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko hoʻo koloa naʻa ke ʻomi maʻa kimautolu, ke mau nō mei he ʻAfiona. He taʻu ʻe 69. Ko e pō ni, ke hoko mai ko e ʻEiki maʻu tofiʻa ʻo taimi mo ʻitāniti. Ke vete ange e ngaahi haʻi ʻo taimi. Pea ke folofola mai e taimi te ke ngata hē. He ʻikai te ke toe ope mai. Kau hoko atu mo Sione ʻi ʻitāniti. Fakafetaʻi ʻOtua. Koloa e pō ni. Ko e koloa pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kole fakamolemole ʻOtua. Naʻa kuo mau māfana he penu kehe. He naʻe ʻikai pē ia. Naʻe ʻikai pē ko ha Sione ia ʻo taimi. Naʻa ne mapu pē mei tuangalu ko e folau naʻe fai. Naʻe fai ia ki hēvani. Neongo ne tokeʻia e sino ʻe he ngaahi faingataʻa kehekehe. Hangē ko e talaloto ʻa e ʻaposetolo he pō ni. Naʻa ne pōpula ʻi taimi. Koeʻuhi ko ʻitāniti. Naʻa ne feilaulau ʻi taimi. Koeʻuhi ko e ʻotu kaveinga ko ʻitāniti. Ne malama he hala fononga pea fakataulama e moʻui mo e ngāue. Pea tali ui ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi. Ko e hulihuli e kāinga naʻa nau kuata. Kuata ki hēvani. Pea ko e angi, ko e ʻaho ni te tau angi. Angi matangi ki hēvani. ʻOtua ʻoku ke ʻafio. Teu e fakavahefonua. ʻA e vahefonua Nuʻusila he uike ko ē. Fatu hono ngaahi polokalama mei he uike kuo ʻalu atu ni. He ko e ʻaho ni kuo angi ʻetau Sione. ʻEtau vahefonua taua ki hēvani. Kuo holomuʻa ʻa Hamatau mo e kāinga he kuata ki hēvani. Kuo muimui folau ʻa Sione he vahefonua ki hēvani. Kuo ne tali hono ui ki he ʻOtua Māfimafi. Haʻu ā sevāniti tonu. Naʻa ke loto tō mei he meʻa siʻi. Hū ā. Hū he fiefia ʻo taʻengata. Ko e koloa ia ʻo e pō ni. ne holoholo homau loʻimata. Kae ʻaupito ʻemau tangi lauaito, he ʻoku mau ʻilo ʻoku pau e hala mo e moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha mata, mole ke mamaʻo. Ko e pō ni, kuo maʻu ʻe Sione ʻa e moʻui, he kuo ne maʻu ʻa e ʻaupito. Fakafetaʻi, mau tuku atu e kolōlia ko ia maʻa e ʻAfiona. Mau hiki ho langi he pō fakafeʻao ko eni. He ʻoku hounga e ʻOtua ʻa e nō tangata naʻa mau fai mei he ʻAfiona. Mau lau ʻo fakalaukoloa e ʻaho ni. Kuo toka ʻa Sione. Hono sino ko e meʻa vaivai. Ko e kuo lau e fala, he fala ʻoku lau. Fakafetaʻi. Ua ua hono laumālie ki he ʻAfiona. Pea ʻoku ʻave ʻave atu ʻi he papai. Fakafetaʻi, kei mālō ia ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻOtua ʻaloʻofa. Ongona e ngaahi lotu e pō. Pea afe taulalo tali. Mafao mai ho ʻAlo maite. Tongi ʻa Sione. Homau ngaahi loto. Mafao mai ho māfimafi ʻo fetongi ʻa Sione. Maʻa e vali. ʻAlipate kae ʻumaʻā Sitaleki. Lofia kae ʻumaʻā Loiloi Tiuti. ʻA ʻAlipate Sipi. Tuku ke tongia ʻe he ʻAfiona ʻa Sione maʻa kinautolu. Pea ke fakanonga mo ke fakafiemālie e hala fononga. ʻE kei mālō ia ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona. Mau tekaki ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻa e ngeia mo e langilangi e pō ni, ʻa e hiva, ʻa e koloa, kotoa pē kuo mau fai he pō ni. ʻEiki, fakatauange ʻoku ke langilangiʻia ʻi he fakaʻapaʻapa ʻoku mau fai maʻa Sione Haʻangana. Tāpuaki mai. Tāpuaki mai ʻa Evelyn kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Hamatau kae ʻumaʻā e kāinga mo e ʻulumotu. Tāpuaki mai e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi mo e Siasi. Kae ʻumaʻā e kau faifekau mo kimautolu e kāinga ʻofa ʻoku mau lōnuku ʻo pangai. Ke fakalangilangi e koloa ʻa e ʻAfiona. Fakamonūʻia e pō, ke fakaʻolunga kimautolu ki hoʻo nonga. Ka mau ka hokosia e ʻaho ʻapongipongi na. ʻAfana mau ʻafe taulalo ʻAfiona. Lotolotoi ngāue ʻoku mau teu ki ai. Lotu mo e hui ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau fakalāngilangi mo fakaʻapaʻapa ʻo e feʻao ʻo e pō ni. Ko e 512 e folofola himi, 512. ʻOku ou fakamolemole mou meʻa hake ke tau hiva. 512. Ava ʻo e Makatuʻu, tuku ke u hūfanga atu. Kae tolona ʻa e tautea, faitoʻo pulavea, ki he vai mo e taʻataʻa, tafe mei ho vakavaka. Ka ne lahi ʻeku tangi, ka ne u fai ha ngāue lahi. Taʻeʻaonga ai pē ia ke huhuʻi ʻeku ia. ʻIkai ha pē maʻu, piki pē ki ho kau. Veesi fakaʻosi. ʻI he fai fononga ē, ʻi he mohe ʻo e mate, kau ka hake mei faʻitoka, puna ki he taʻeʻiloa. Ava ʻo e Makatuʻu, tuku ke u hūfanga atu. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatulou atu Faifekau Sione Fīnau Hangana. Tapu atu ki he houʻeiki, ko e kakai naʻa ne ʻofa ai pea fakaʻapaʻapa ki ai. Tapu ki he Sekelitali Paʻanga ʻa e Konifelenisi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae ʻatā pē muʻa ke u fakafofonga atu pē ʻa Hamatau, ʻa Tupoutoʻa, kolo fakaanga ʻo e Hau, Melo, Toʻamalekini kae ʻumaʻā Lelenoa, Angakehe, pehē ki he uitou kae ʻumaʻā ʻAlipate pea mo e fānau, pea mo e fāmili, ʻa e mau fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu. Talu e ʻaho naʻe taliui ai ʻa e tamai ʻa e vahefonua, pea mou toutuʻua ʻa ʻa e loto fale ʻo Hapatau, pea mo e kolo fakaanga ʻo e Hau, pea mau lau monū lau tāpuaki. Pea kiate au ko e ʻaho ni, kuo tau hotau langi, fakatuputupu langi hono meʻa kotoa, pea fielau, he ko e tangata ʻa e ʻOtua. Talu pē mei he ʻuluaki fekau, fakamālō lahi atu ki he ngaahi failotu kotoa pē naʻe fai he pō ni, Sekelitali ʻo e Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pehē foki ʻa e fakamālō Ako Māʻolunga ko Tonga, Kolisi Siaʻatoutai, Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, pea pehē foki he failotu tāpuni naʻe fakahoko ʻe he Vahefonua. Talu pē mei he ʻuluaki kāpasa folau naʻe fokotuʻu ʻe he Sekelitali Tauhi Paʻanga ʻa e vahe, ʻa e konifelenisi, ʻa e talanoa ʻi he lea ko e anga kehekehe. Pea ʻosi ʻene talanoa ʻi he anga kehekehe, ʻalu atu ki he pē ki he ʻātakai, pea ʻai pē moʻui ke feʻunga mo ia, kae kehe pē ke maʻu ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻosi e tokoni ʻuluaki. Pea ko e tangutu ko ē ʻaʻaku, ʻo fakalaulauloto ki he toenga kotoa e ngaahi tokoni naʻa nau ʻomi e ngaahi ʻātakai kehekehe ko ia. Naʻe ʻi he fale kalapu, naʻe feohi ai, naʻe hifo ki he tuʻunga ko ia. Naʻa ne ʻilo ʻa e uitou naʻe masiva, naʻa ne hifo ke tatau mo ia, naʻa ne loto ke fai ha tokoni. Kapau naʻe lotu e faifekau, ko e lotu ia. Ko e meʻa kehe ʻa e fāmili, ko e fāmili ia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ʻoku mahino, ko e tō ʻa e faifekau ʻo e loto fale ko eni, naʻa ne maheni, pea mo e kakai kotoa pē, kuo mou meʻa mai he pō ni ke tau fakahoua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai, kae ʻumaʻā e faifekau. ʻI he talanoa fakatuʻa pē, ko e taha pē ʻo e ngaahi talanoa ʻoku pukepuke, talanoa fanafana, ʻoku pukepuke ʻe Hamatau mo Kolofakaanga ʻo e Hau. Ko e nofo ko ia ʻa e kiʻi motu ko Nomuka, ʻi he kuohili atu, naʻa nau nofo, ʻuluaki nofo he kiʻi feituʻu naʻe fakahingoa pē ko ʻAhau. Pea naʻe kiʻi māʻulalo hifo ʻa ʻAhau pea ofi ʻaupito ki he matātahi. Pea naʻa nau hanga ʻe he mātuʻa, he taimi ko ia ʻo tōniuʻi ʻa e matātahi ko ia. Pea ko e talanoa ko hono kuluniu, naʻe ʻikai ke fuʻu lalahi, naʻe palotoloto pē ʻene tupu, hūfanga he fakatapu. Pea ko hono ngaahi pālalafa, naʻe meʻa mālie naʻe fakatokangaʻi ʻe he mātuʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku mesimasi ai ʻa e ngaahi pālalafa, ka naʻe hangē ia ha konga maka nai pe ko ha konga ukamea. ʻA e pālalafa ʻo e ʻuluniu ko eni, naʻe tauhi tukufakaholo ʻe he mātuʻa. Pea ko e hingoa ʻi he matātahi naʻe hingoa pē ko Haʻola. Pea ko e ngaahi folau kalia kotoa pē naʻa nau afe atu he ʻotu muʻomuʻa, naʻa nau afe atu ki he ngaahi pālalafa ko eni ʻo Haʻola pea nau tufi ʻo tānaki ke tafu ʻaki e ngaahi tālafu ʻo ʻenau ngaahi folau kalia. Naʻe ʻi ai e taimi ʻe taha, he talanoa fanafana ʻa e mātuʻa, naʻe afe atu ʻa Tupou ʻUluaki pea mo e Tautahi ke fai ha pilitau. Pea ʻi heʻenau afe atu, naʻa nau hanga ʻo tānaki e ngaahi pālalafa ko eni ʻo Haʻola ke tafu ʻaki ʻa ʻenau tālafu. Pea fai ʻenau folau, pea hoko tokua ha tau ʻo feʻunga pea mo e feinga ko Tone. Pea naʻe ʻi ai e tangata Haʻamoa ko Laʻakulu. Ko e tangata naʻe hema. Pea naʻe hangē ʻoku kiʻi manavahē ʻa e kau toʻa ʻo Tāufaʻāhau he milimili sino mo e toʻa ko eni. Ka ko e talanoa, Naʻe luelue mai pē ʻetau fakahā ʻo tohoʻi mai ʻa e vaʻa palalafa pea mei he tafu. Pea ne hanga tonu atu ʻo na fepaki pea mo e tangata ko eni ko Lakulu. Pea naʻe hanga tokua ʻetau fakahā ʻo tofikulu ʻa e Haʻamoa ʻaki ʻa e vaʻa palalafa pea mei Haʻaʻoka. Naʻe ʻikai te ne ngāueʻaki ia ʻene pouvai. Ko ʻene ua lulu pea mo ʻene liku valu. Naʻe tautau pē ia ʻi hono kona. Kae hangē naʻa ne ʻilo lelei pea maheni pea mo e vaʻa palalafa mei Haʻaʻoka. Pea talu ai pea mo e tō e kiʻi lea fakatalutalu ʻoku mau tauhi pē ʻi motu. Kapau ko ha taha ʻoku ne lavameʻa ʻi he malaʻe ʻo e ako, sipoti, pe ko ha toe tapa pē ʻo e moʻui, ʻe mau faʻa ʻai ki ai ʻa e kiʻi lea fakamotu pē ʻa mautolu. Fie lava, he ko e palalafa mei Haʻaʻoka. Setuata Lahi ʻo e Vahefonua, pehē ki he ngaahi kāingalotu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi heni. Ngaahi kau hiva fakalangi, kuo mou fakaʻaliʻali he pō ni ʻa e talanoa ʻi he langilangi ʻo e ʻOtua. ʻOku mau fakamālō atu kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he hiki ʻa e feilaulau fakafetaʻi ʻo e pō ko eni, pea mo e loto houngaʻia. Koeʻuhi naʻe ʻi ai ha tangata ko Sione Fīnau Haʻangana, naʻe fie meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua. Ko e kiʻi vaʻa palalafa pē ʻo Haʻaʻoka, ka naʻe lī mai ʻi he tafu, naʻe lī mai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko e talanoa e ʻaho naʻa ne hū ai ki tuʻa pea mei homau loto fale, naʻe ʻikai ha toe sio ki mui. Ko e ʻaho ni, ʻoku ne tatau mai ki he fāmili, pea mo kitautolu hono kotoa. Ko e fakaʻosi, naʻe ʻi ai pē ʻene kiʻi lea maʻu. Ka ʻeke atu ha taha pē he siasi, meʻa lelei he Setuata Lahi, pea mo e Sekelitali ʻo e Vahefonua, ka aʻu pē ki he fāmili. Ka ʻeke atu ha taha pē fēfē, konga ki mui ʻo ʻene moʻui, ko ʻene tali, kuo popo e ʻAsika. Ka ko e pē mau kiʻi lea mautolu, ʻe pē mau kiʻi vaka mautolu ko e Sālote. Faifai atu pē ʻene fai fononga, pea ʻikai ke toe lava, pea fakatongomoloto hifo. Ka ko e mau lea ko ē motu, kuo ongosia e Sālote. Pea te mou fakatokangaʻi hake ki hono tā ko ē. Naʻe loto pē ʻAlipate ʻai pē foʻi tā pē taha. Pea filifili, filifili e ngaahi tā. Ka ko e tā ē, naʻe sio fakamuimui ki ai ʻa ʻAlipate. ʻA e tā ko ē. Ko e fofonga ē naʻe sio fakamuimui ki ai ʻa ʻAlipate, pea mo e ongo tehina. Naʻa ne tangutu pē ʻi heʻene tesi. Ko e meʻa pē ʻoku kehe mei he tā ko ē, ʻoku ne puke peni. Ka ko hono keheʻanga, ʻa e fofonga fakaʻosi naʻe sio ki ai e fāmili, naʻa ne tukuange ʻene peni. Pea naʻe punou ʻa hono fofonga. Pea hiki ʻa ʻene fononga. Ko e talanoa ia ʻo e ongosia e Sālote. Moʻoni e ngaahi poupou naʻa mou fai ʻi he ʻaho. Ko e tangata naʻe fakamamaʻu ia ki ʻolunga. Naʻe ʻikai fakamolekinoa hono taimi. Naʻe tapu ʻaupito ʻi he vai ʻa Sione, ke tau ʻai fakafāmili ha meʻa ʻo kau ai ʻa e lotu. Ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku faifekau ʻi he Siasi Uēsiliana. Naʻe tapu ʻaupito he vai ʻa Sione, ke u haʻu au mo ʻema fāmili, ke u pālahi ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku mau takitaha ʻilo pē ʻa e laini ke mau ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ko e mapelu ʻa e toʻa ko eni. Ko e kiʻi vaʻa palalafa pē mei Haʻaʻoka. Mau fakafetaʻi, pea mau toe fakafetaʻi. He naʻe fie meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua. Naʻa ne hoko ko e tokotaha naʻa ne ʻaonga ki he kakai kotoa pē naʻa ne feohi mo ia. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo e fakamālō loto hounga. Mālō hoʻomou tuku taimi, ʻa mou meʻa mai he pō ni, ke tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e fai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻOfa lahi fau ʻa ʻEvalini, ʻa ʻEma ʻAlipate, mo ngaahi tehina ʻo Sione, kuo nau aʻu mai pea mei he tapa kehekehe mo e tuofefine, ke mau kau fakataha he tātāʻalo fakaʻosi ʻemau tamai. Ka ko e tamai ʻa e vahefonua, tamai ʻa e Metotisi, tamai ʻa e taha kotoa pē ʻoku ʻi heni he pō ni, naʻa tau fiefia. Hili eni, ko ʻetau polokalama, ko e hili ko eni, ko e liki fakamāmālohi ke teu he vāhenga menguli, lava pē ʻo toki toʻo atu pē ke mou fakamāmālohi. Ko ʻapongipongi, hili pē ko eni ʻoku faingamālie pē, tolu fie hoko atu, fāmili, tau kātaki ʻa Nomuka mo ʻUiha mo Nukuleka, mo tau maʻu heni, tau fakafeʻao pē ki he ʻaho. Mo tolu mo fie kau mai, ʻo lave pē ko fie kau mai ʻa e fofoʻanga, ke nau ʻi heni he pō ni, ke nau kau ʻi he fakafeʻao ki he faifekau. Pea mo kimoutolu kotoa pē mo fie kau ʻi he hoko atu. Mo kimoutolu ko ē naʻa mou lava atu mālōlō, ko ʻetau polokalama kaʻauhū, malangaʻi mei he fakaʻeiki, he sekelitali lahi ʻo e konifelenisi, ʻi he taimi 9. Fakahāʻele atu ki ai, ʻi hono ʻapi maʻu, ʻi he Manukau Memorial, ʻe fakahoko ai ʻa e ouau fakaʻosi ʻo e pekia. Ko hono fakakātoa, tuʻa ʻofa atu, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō.